Bawipa Jesuh leicung a len lioah retheimi le sifak hna nih an panh. An zawtnak a damter, an herhbaumi a pe. Hallelujah, Bawipa sunglawi e. Sifak hna i Pathian, mihrut hna i Pathian, damlo hna i Pathian, lungdong hna i Pathian. Misual hna kan Pathian, a sunglawi khuaruahhar, a min ah cun khuakhangtu bawi an ti. A zawmi hna i sibawi an herh bang, thlarau thinlung taksa zawmi hna nih kan in herh lei le van damtertu Bawi Jesuh a zummi hna damnak ding a kan pek. Sifak hna i Pathian, mihrut hna i Pathian, damlo hna i Pathian, lungdong hna i Pathian. Misual hna kan Pathian, a sunglawi khuaruahhar, a min ah cun khuakhangtu bawi an ti. Dirhmun sang hna tangah a ṭhum hna i mi nauta hna an dir hmun a santer. Lei i milianngan le sunglawi hna thi loin santlai lo hna a vel in a kan thim. Sifak hna i Pathian, mihrut hna i Pathian, damlo hna i Pathian, lungdong hna i Pathian. Misual hna kan Pathian, a sunglawi khuaruahhar, a min ah cun khuakhangtu bawi an ti. Lungretheih le vansang hna lunglawm u, kan zawn a ruattu pa thiannung kan ngei. A dawtnak zaangfahnak kan caah hmun zungzal, sifakmi hna thisen in a kan auh. Sifak hna i Pathian, mihrut hna i Pathian, damlo hna i Pathian, lungdong hna i Pathian. Misual hna kan Pathian, a sunglawi khuaruahhar. Tuzing tuzaan caan bantuk in caan ṭha caan sunglawi damnak a kan pe i amah he pehtlaih khawhnak caan ṭha a kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian i min thangṭhat um ko seh. Tuan caan zongah kan tuah kel bantuk in lunglawmhnak tampi kan ngei. Hika ah Bawipa thawng in hmunkip ka kip in Bawipa thangṭhat ṭinak le Saya Ṭuan Peng Thang, Reverend Dr. Ṭuan Peng Thang Bible Q&A tuahnak caan ṭha kan hmuh ṭhanmi hi a sunglawi tuk hringhran. Hika ah kan chim lengmang bantuk in Bawipa nih a kan zaangfah i Gospel Ministry International page hmang in a lakka tiin biatak i hrawmṭi khawhnak kan ngeihmi hi a sunglawi tuk hringhran. Bawipa nih Gospel Ministry rianṭuannak zongah Bawipa nih tlamtling tein an ṭuan khawh nakhnga chiti rak kan thuhpiak seh law hmailei ah rianṭuantu vialte Bawipa nih hmang chin ko hna seh timi zong kha vun chim ta kan duh. Tuan caan ah rak kan ṭhutpi ṭhanmi Saya Ṭuan Peng Thang ka pa peng cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Ani hi Malay lei ah aa thawh lio si i tu hi a tlunnak bak in a vun kan join le a vun luh cangka bang ka mei ṭha maw ṭha lo ti bak an special taktak in ready taktak in a vun kan ti ta le a rak i ready tuk ti hi a fiang ve hrimhrim le a cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih na khualtlawnnak zongah in umpi seh law chiti in thut seh law na hmurka in hmang chin ko seh timi kha vun chim ta kan duh. Program kan luh hlan ah keimah nih Bible relnak le thlacamnak ka rak nei lai i cu dih cun biakku nih hlasaknak in a rak peh te lai. Kolos 3:23 Zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Cathiang kan relmi kan biakmi kan Pathian nih a thar in thluachuahnak rak kan pekpiak ko seh. Thlacamnak ka rak ngei lai. Thlacam hna usih. Bawipa kan lawm tuk na min thangṭhat um ko seh. Sunparnak lianngannak vialte Bawipa nangmah ta si dih ko seh. Caan caan ah Bawipa ka Pathian kan tuah tawn bantuk in Gospel Ministry page hmang in Bawipa ka Pathian na biathiang ruahṭinak le Bawipa ka Pathian biatak i hrawmṭinak le Bawipa Bible kong hal lehnak program ah Bawipa nang nih na kan luhpi ṭhan caah kan law na min thianghlim kan in thangṭhat ko. Bawipa a dih dongh tiang nangmah nih Bawipa lam rak kan hruai ṭhan law kan lak ah zalong tein rak cawlcang ko tiin Bawipa hmunhma kan in pek. Tuan caan i caan ah kan pemi Sia Ṭuan Peng Thang ca zongah Bawipa na sinah thlacam kan duh. Bawipa nang nih hmang chin law Bawipa na hruainak ah Bawipa ka Pathian nang nih telpi law Malaysia zong dam tein a phak i cuka hmun ah Bawipa khuaruahhar in Bawipa nang nih na hman khawh nakhnga a cungah chiti thuhnak a thar in tlung ṭhan ko seh. Tuan caan kan program vialte hi Bawipa nangmah sunparnak ca siseh law Bawipa ka Pathian a kan ngei a kan ngaitu dihlak siseh Bawipa caan hmangtu kan dihlak cung zongah a thar in Bawipa ka Pathian nangmah biatak kan pemhnak le Bawipa nangmah he kan naihnak ding caah si ṭha bik ah hi program hi Bawipa nang nih rak kan hmanpiak ṭhan hram ko. Kan i lawm tuk lawmhnak he Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tu caan ah cun biakku nih solo in Bawipa rak thangṭhatnak caan si lai. Siseh batte kai lawm tuzan zong hlan Bawipa thangṭhatnak caan ṭha ka hmuh ṭhan caah kai lawm. Atui ka van sak dingmi hla hi nifatin in nang kan her timi hla si lai. Thazaang la ṭi ṭhan dingin kan sawm hna. Kan pek piak ko seh kai lawm. Hla kan sakpiaktu biakku cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Asiah cu keimah nih hlathiang in ka rak peh ve lai i cu dih cun hika ah ka pa Reverend Abraham Sangnawl nih biatawi chimnak a rak neih te lai. A thlum an lo tiin Pathian thangṭhatnak ka rak ngei lai. Hi hla hi Utha hika i a rak ṭhumi Bilal Ṭhichin Sang i hla si i amah nih sak ding sana tiin keimah nih tuzan cu ka van i hlan ta la Settle Up nih a phuah piakmi si i ralzam ka ti i rak phuahmi si. Hla lung hi hla ka sak ah hin ka lung zong a leng a ruang cu hi hla ah telmi cu khika i Laitlang kan rak um lio i speaker te siseh event siseh singer siseh hmunkhat i kan rak kal ṭi i crusade rak tuah ṭi le Pathian bia rak i hrawm ṭi kha kanmah zong hi hla kan ngaih ah hin kan ngai tuk hringhran. Curuangah cu hi hla hi tuzan cu ka vun i thimnak si le a thlum al lo ti si lai. Thank. Pathian mi hna he kan ram te ah Pathian thangṭhat kha ka nun nih a hlam. Babylon tikam kan ṭhu i kan ṭap. Miphun dang sin ah cun Zion hla a thlum al lo, cuca kan sa lo. Kanmah ram te ah Zion hla kan sakter hram ko mu Bawipa. Babylon ti le rawl thaw bik cu a kan pek nai kan caah a thlum au lo. Kanmah ram chuak ti le rawl te kha kan ngai tuk hringhran. Tiin kan ṭap e. Babylon tikam kan ṭhu i kan ṭap. Miphun dang sin ah cun Zion hla a tlung kho lo, cuca kan sa lo. Kanmah ram te ah Zion hla kan sakter. Aw hram ko mu Bawipa. Nebuchadnezzar na kan fial bang na mi lem tangah cun kan kun hrimhrim lai lo. Bawipa ai lawm cun meiphu ṭihnung chung zongah kanmah lawng a kan chia lo. Babylon tikam kan ṭhu i kan ṭap. Miphun dang sin ah cun Zion hla a thlum al lo, cuca kan sa lo. Kanmah ram te ah Zion hla kan sakter. Aw hram ko mu Bawipa. Aw Jerusalem a sunparnak ni a nai ko cang. Ṭap hrimhrim ti hlah u mu. Pathian mi hna ram cu mi ṭhalo kut ah caan sau ah um kho bal lai lo. Babylon tikah kan ṭhu i kan ṭap. Miphun dang sin ah cun Zion hla a thlum al lo. Cuca kan sa lo. pa nih biatawi chimnak in caan a rak hman lai. Hello, siseh bete kai lawm tuk. Caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. February ni 13, February a zarh hnihnak zong Bawipa lamhruainak in dam le lunglawm tein kan van phan ṭhan. Gospel Ministry nih zarhkhat ah voikhat lengmang in Pathian bia i ruahnak, thawngṭha chimnak cun miphun le ram caah thlacamnak kan tuah tawnmi zong atu hi Bawipa lamhruainak in kan van tuah kho. Cun nihin cu hika ah Bette nih a van chim cang bantuk in special service in kan van hmang i zahan zarh kha sa peng he biaruahnak kan van nei i kan di a riam deuh lo caah khan kan bia zong kha a van tlamtling deuh lo le zeisi zongah i nolh ko seh ti kha kan van ruah le atu hi sa peng hi Malaysia ah crusade a tuah ding si. Atu hi Rengkun ah a um lio si. Zeisi zongah Rengkun na um lio si i Malaysia na zuan hlan te ah caan rak kan pe ko kan ti i amah zong hotel ah hoi he i lenkai le thil tampi tuah ding an nei ko nain caan a van kan pek caah Sa Peng cung zongah kan i lawm tuk. Sa Peng hi kan chim lengmang bantukin Gospel Ministry thawngṭha chimnak i kan founder kan main speaker si. Amah nih hin COVID lio ah khan zeisi zongah thawngṭha chim ko sih tiah khan kan ti i telephone tein rak thlah ding kan ti. Atu bantukin video thlaknak le vei zong kan ruat kho rih lo. Amah nih Kalaymyo ah a van tawlrel i Kalaymyo in Hakha ah hika ah biakku te nih cuticun nihin ni tiang hi a kalmi si i biakku le Saza peng hi Gospel Ministry i kan founder kan thi ko lai cu Pathian biachimnak ah cun kan i lawm tuk ti kha van chim ka van duh. Tutan zarh kha Daniel cauk a chimmi nikhat ni nilini tiang zahan tiang kha kan thlah. A ngeih nuam taktak minung tampi thazaang an hmu. Hmaizarh khi damte kan um ahcun cawn nikhat ni in nilini tiang khi kha Daniel cauk hrilhfiah a chimmi kha kan van pehzulh rih lai. Cun quality zong a chimmi um i mi khi khi mat thla lei khin kan van kal te la ti kha van chim ka van duh. Cun hika ah kan fale Biakku le Bete le Ṭhai i zong caan tampi nan van pek kan i lawm tuk. Lunglawmhnak kan chim lengmang bantukin van nolh ṭhan ka duh. Cun hika ah mipi vialte hna zong zarhchiar te ministry hi lak kan thlahmi hi nan zoh lo ahcun kan thlahmi kha sullam a um lai lo. Cucaah cun vawleicung ram kip in ram thumnak siseh ram hnihnak ram khatnak nan van zohmi te hi kanmah ca zongah thazaang a si i lak kan van thlahmi zong hi tha nuam ngai timi kha van chim ka van duh. Cun Kawlram lei le India lei kha si loin Europe a ummi Denmark, Norway le cun US a ummi hna caah khan hika hin thawhlawm peknak, laksawng peknak kha ka van chiah tawn i a van pemi tete zong nan um. Atu i speaker kan sawmmi hna le hi kan fale singer pawl hi hoi dang bantukin laksawng zong kan pe kho hna lo. I ka dang ahcun US hna khi zan khat hla an sak ah khin dollar thong thong in an pek hna. Home crusade zan khat te kan tuah hmanh ah khin dollar thong thong in an kan pek. I annih cu zarhchiar te an ṭhu ko nain dollar thong cu chim loin dollar 100 hmanh thlakhat ah hin kan pe kho hna lo. I mah khakha si caah khan zeisi zongah hi kan singer pawl zong zan zarhchiar te anmah zong an tha ba kan speaker te zong cucaah cun ministry rian kan ṭuannak ah thawhlawm piaknak kan van tuahmi te khan US, Denmark le Norway nan si kho tawk tein dollar 50 nan laksawng na kan pek hmanh ah tampi kan rianṭuannak ah kar kan hlang kho cang timi te kha hika hin sawm ka van in duhmi hna si. Kha kha vial khan siselaw hika hin sa peng kha biaruahnak biahalnak kan van tuah lai i comment tete zongah khan van ṭial u law hika ah Bethel le Biakku nih an van zoh lai i hal awk ṭha ko timi kha an van hal te lai i hal awk a ṭha deuh lo mi cu khawh cun kan caan hna ai tit deuh sual si le van kan ruat thiam te u law ti te kha van chim ka van duh. Kha Bethel kai lawm tuk na ka van nangmah ka van in pek ṭhan lai. Siseh, a si ahcun atu cu kan caan tanṭim kha kan hman pah cang ko caah khan atu cu biahalnak le bialehnak lei ah khan kan kal la le ka pepeng hi na vun ṭik pah lengmang le kan thin hna phang pah e atu hi. Zeitin dah si? Vun ṭha ko lai dah. Aw cu fiang ko la, fiang ko la. Na aw cu fiang ko la, na vun ṭik pah le si nangmah kha. Cuti si ahcun biahalnak le bialehnak lei ah kan kal la le kan kal hlan te ah khan tuzaan ah kan zohmi mipi zong siseh hika i Zoom i a ṭhumi zong nih siseh second pakul tein hi live hi share nak kan vun ngei ta lai. A ruang cu biatak kan theihmi hi kanmah lawng theih cu a paam tuk lai caah khan mi tampi nih an hrawm khawh ve nak ding le an theih khawh ve nak ding ah khan cun share nak kha a um hauh caah khan kan vun share cio ta hna lai second pakul tein. Mah khakha nan van share chungah khan live kan thlah kan thlahmi vialte hi Facebook company min nih thlakhat an delete cang. Cucaah khan live kan van thlah in a zoh ṭhan duhmi caah YouTube le Facebook te ah khan kan van chiah mang i nan van zoh ṭhan nan share mi kha Facebook company nih an delete lai i Facebook le YouTube kan zoh ṭhan a duhmi paoh nih nan zoh ṭhan khawh. Mate khan sile si ahcun a kan share piakmi vialte siseh hika i a rak kan zohmi vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A hnu i a rak zoh ṭhan chom ding zong nih hmuhnak ah khan a share rih lomi na si ah khan cun zaangfahnak tein rak kan share piak ve timi kha vun update chih kan duh hna. A si ahcun biahalnak le bialehnak lei ah kan kal lai caah khan atu cu biakku nih khan a vun thok hmaset la le biahalnak kha amah sinah caan ka vun pek chung cu dih cun keimah in u ṭha si ve te lai. Hello, siseh, batte caan na van ka pek ca khan kai lawm. Le saya hi tuzan kan van i tong ṭhan le kan i lawm tuk tian zan batte van chim sa khan kan hnu zarh kan ṭhutmi kha a tha hrim kha kan i tha lo le question kan tuahmi kha kan cik viar le khi pasarih pariat hrawng kan tuahmi ah khan pathum va ve hrawng hrang lawng kha kan in hal manh le kan i lungsi ve hrimhrim lo le tuzan ah caan na van kan pek ve ṭhan ca khan kan i lawm timi te kha a hmaisa van chim ka duh le mipi comment kha ka van zoh le cheuhra cheukhat bakin biahalnak an in thok colh le cheuhra cheukhat kong hi cu kan hnu zarh ah khan a chimmi kha sayapa chimmi a fiang tuk le cheuhra cheukhat kong papaoh kha thei nan duh ahcun kan hnu zarh i a chimmi kha cheuhra cheukhat kong kan i halnak kha a tlam a tling ngai tiin kanmah nih cun kan ruah le mah caah khan cheuhra cheukhat kong papaoh kha cu kan hnu zarh i live kan rak thlahmi ah khan rak kan zohpiak ṭhan te u law cu lo ahcun kan chimmi kan i nolh peng ah khan cun a dangdang kha kan duhmi kan i hal khawh lo caah khan question mipi nih nan rak tuah tik zongah khan kan i hal ciami tete kha cu nan rak kan nolh piak nak lai lo kha kan in nawl ko hna le a dang deuh tete tu hna kha hal piak khawh rak kan zuam ve te u law timi te kha mipi lei zong kha ka van in request duh hna. Cuti sia cun a pakhatnak ah khan question van in hal ka duhmi cu Genesis in ka van i thok ve la le Genesis dali a me hlei sarihnak ah khan Kain nupi kha kan hmuh colh le direct in khan le Adam le Evi in khan Bible ca kan van rel ah khan an van di le Kain nupi a ṭhitnak kha ruah lo pin kan van hmuh le keimah ka lung zong ah khan ai tuai ngaimi cu Kain nupi hi khoi kan hme a hong chuah ziah Pathian nih hin minung hi Adam le Evi lawng hi a rak ser hmasa cem ko hna cun ziah Kain nupi hi khoika fa thla mei khoika minung thla hong chuah ning si hnga timi te kha mi tampi zong an lung ai ai tuainak tete khan tam ngai le makha kha makha zawn te Kain nupi kongkau te kha a pakhat cemnak ah vang kan hrilhfiah dingin khan ka van in sawm hmasa cem. Biakku he pakhatnak ah halnak an in pek lama he a tong lo cem ti phun maw an in pek hnga maw thei hlah maw le nu le va kong rum ro na buai cang ko le tu hi ka va din le ko la te le ka in be ka in nupi hi pakhatnak kan theih dingmi cu ka inn ni nupi a ṭhit timi hi Bible ah um lo mi si. Le mah kha Bible nan rel sual tawn ca khan Bible kan rel te nan rel sual tikah khan ka inn nupi a ṭhit le khoika nupi thla ṭhit ti bantuk kha an hal tawn le mah hi biahalnak hi khoika na a rak chuah ti ahcun Khrihfa a si lomi hna nih Khrihfa nan Bible ca hi a palh ko tiah kan Bible ca a palhnak kong khi an kan dohnak in biahalnak a rak chuakmi in biahalnak a lan thaimi si. Le pakhatnak kan theih dingmi cu tawiten ka van chim lai i fianter khawh ka van zuam lai tawinak tein ka chim lai i Kain nih hin nupi a ṭhitnak kong he khoika hmanh a Bible ah a lang lo. Le cucu Kain nih nupi va ṭhit kha te nan ti lengmang caah khan a ṭhi lo cu Kain nih hin a ṭhi lo ka ti tikah cun nupi nei lo maw ti khan nan biahalnak a um hoi lai caah khan zei ruang dah takhan a ṭial ti thum ah khan nung sual i an bak in thian ding caah Jesuh Khrih cu nu tefa in a chuahnak ding kong kha Genesis dal thum cang 14 in a dongh tiang ah khan a chim cang. Le cu te hi ka van fianter ta lai i rulpi Satan sinah a timi cu rul mang in nu a hlen caah nangmah le nu cu nan i ral lai i na tefa le nu tefa cu ral an si lai. Nang nih a kedil na cuk vulei Jesuh Khrih kha a chuahnak ding kong kha Genesis dal thum ah khan a chim cang. Kha Genesis dal thum caang 20 le caang linak i cucun mah kha bak khan Evi le Adam kha a ṭhawl hna i khamh kan si te le nak hmelchunhnak ah savai in nupi a ṭhi lo cu ka van rel lai. Cun Adam nih a nu cun Adam nih a nupi Evi cu a hngalh i fa a pawi kha. Adam zong nih nupi a ṭhit a chim lo. A nupi a hngalh i fa a pawi ti si. Zei ruang ah dah a hngalh ti kha a chim tiah cun tefa chim lai paoh ah hin kha hngalh ti biafang cu ngakchia nin thei lo siala hngalh cu van chim kan fiang ko la le Adam nih a nupi a hngalh ti cu phun dang a ruat ruat lo tein Adam le a nupi an it ṭi le tinak do si cu Bible i hngalh a hmanmi cu mu. Zei ruang ah dah mah kha it ṭi hngalh te kha biafang kha a hman ti ahcun tefa chim a duh caah nu le pa i hngalhnak ihṭinak um loin tefa a chuah bal lo caah Adam tefa chim a duh ahcun cun Adam nih a nupi Evi cu a hngalh i fa a pawi kha mah kha bak khan Kain le Abel an chuak le Kain nih Abel a thah. Le mah hi ah hin Pathian kan theih peng dingmi Bible kan rel ti kan theih dingmi cu tuani ka van chimmi Jesuh Khrih kha Pathian nih a ho chung in dah a chuah te lai tiah a thimmi hna an um. Le Kain le Abel ah khan Jesuh Khrih kha Abel tefa in chuahter a timh Pathian nih. Kain kha thim lomi si. Abel hi thimmi si. Le cucaah cun kan theih dingmi cu Evi le Adam nih hin Kain le Abel lawng fa an nei lo cu. Genesis dal nga kan rel ahcun tefa ti cawk lo an nei cang. Cucun pakhatnak kan theih ṭhan dingmi cu Genesis hi Moses nih a ṭial tikah a cang cuahmah mi kha a ṭial chom si lo cu. Moses nih Genesis a ṭial ah hin kum 500 a liam cangmi kong kha a ṭial cu. Kan van theih dingmi cu mu. Nihin ni a cang cuahmah mi kha a ṭialmi si lo. Kum 500 a liam cang hnuah Moses kha Pathian nih a hngalhter i Pathian nih a kan khamh te lai nak ding kong pawl le cu khamhtu cu aho sin dah a chuah te lai timi kong kha thimmi le thim lomi kha Moses nih ṭial a duh caah Adam nih fapa tampi a neih. Cu chungin thim lomi cu Kain, thimmi cu Abel ti kha a langhtermi si. Pahnih lawng a chim lai, tampi lakin. Cun ka van lan rih lai i Abel a thi. Abel a thih hnu zongah Pathian nih Kain Abel a thih cang caah Kain chungin Jesuh Khrih ka chuahter lai a ti lo. A thim lomi a si caah khan a sia cu a thim lomi cu te a dawm a Pathian nih daw e a dawt ṭhiamṭhiam cu Kain nih zeiti ka khan minung tampi um kha Kain nih zeiti ka cung i dantatnak na pekmi hi a ngan tuk ka vah veihnak ram ah pei a ka hmutu nih an ka thah lai cu ti tikah Pathian nih an in that lai lo kan ven lai caah na cal ah hmelchunhnak ka tuah lai ti le cu caah cun Abel a thih hnu zong ah Pathian nih Kain chungin Jesuh chuahter hlei loin kha dal nga nak kan zoh ahcun zei dah kan hmuh lai cun dal nga nak ka van rel ṭhan lai. Hihi Adam tefa dang hna cu an si kha. Pathian nih minung a rak ser hna ah khan amah he ai lo in a rak ser, nu le pa in a ser hna, thluachuah a pek hna. A van ra lai i mah kha bak khan Seth tefa hna ka van rel lai i 25 nak dal li 25 nak ah cun Adam nih khan a nupi cu a hngalh ṭhan i fapa a hrin kha. Fa tefa a chim lai paoh ah Adam nih a nupi a hngalh ti kha um lai. Zei ruang ah kha hngalh biafang kha a hman? Hrinsor chim a duh cang cu. Cucaah Kain hrinsor kha an kal thluahmah ve nain anmah chung khan Pathian nih Jesuh chuahter a tim lo. Cucaah a thimi Abel kusa ah khan cun Adam nih a nupi kha a hngalh ti cu a rak neih cih in Kain tefa a chim lai ah khan zei a ti ve? Kain nih a nupi cu a hngalh ti cu zei ruang dah a chim? Kain tefa thim lomi hna chim a duh caah a si. Le cucaah Seth a hung chuak lai i cucaah cun kha lio ah khan minung tampi Adam tefa ti cawk lo kha an um cang ti kan theih dingmi si. Cun Moses nih a ṭial tikah hin nihin ni a cangmi kha nihin ah a ṭialmi si lo. Kum zanga a liam hnu ah hnulei khir in Pathian thimmi le thim lomi kong a ṭialmi a si. Mah kan thimmi lei kha an kal thluahmah lai i thim lomi Kain lei kha an kal thluahmah ve lai i thimmi lai khan Abel kusa ah Seth Seth kusa ah Seth in Enok ah Enok in Noah ah Noah in Abraham ah Abraham bak khan miphun ah an cang cang lai. Cucu zei caan ah a thim hna tiah cun atu ka van chimmi nangmah le keimah a kan khamhtu ding, rul lu a rialtu ding, vulei thah vulei ser hlan i thah ciami tuufa Jesuh kha ahote lei in dah a hung chuah lai i ahote nih an hrin te lai tiah thimmi le thim lomi peng kha a chim ti kha ka van chim lai i mah kha kan hngalh lo ahcun Baibal ca kha kan fiang kho lo. Le hitin ka van chim ta lai kan fiang khawh nakhnga ding caah atu ah hin biakpu kha bia kan hal lai i mi nga nih van hal cu ṭha lai lo hi na na lungthin ten hong ka phi la na dik le dik lo mu kha Jakob nih hin nupi pazei thla a neih kan ti la le lungthin te khan ai phi lo mu Jakob nih hin nupi pali a nei pahnih lawng kan theih lai cu ahau le hau Rachel le Leah lawng kan theih lai. Zei ruangah dah Rachel le Leah lawng a chim tiah cun a upa deuh Leah kha thim lomi hlawtmi si. Rachel fahniang deuh kha dawtmi si kha. Abraham nih nupi pa zeidah a neih tiah kan hal la le pahnih lawng theih lai cu. Hau le hau na ti hoi lai tiah cun Hagar le Sarah na ti lai. Hagar kha thim lo. Sarah a thih hnu zong ah Abraham nih nupi dang a ṭhit ṭhan i Keturah a ṭhit ṭhan i fa dawh paruk a neih rih cu Abraham nih hin. Asinain Abraham fa kan ti paoh ah midang kha pakhat hmanh kan chim ti lo. Zei ruangah? Jesuh Khrih chuahnak ding thimmi line chungah an i tel lo caah. Cucaah Abraham Abraham fa kan van chim paoh ah hlawtmi Isak, thimmi sorry hlawtmi Ismael, thimmi Isak kha pahnih lawnglawng kha Bible nih a chim peng hna. Zei ruangah hlawtmi le thimmi cu thimmi chung cun Jesuh Khrih rul lu a rialtu ding le nangmah le keimah a kan khamhtu ding kha Pathian nih chuahter a rak timh caah mah kha khan Kain a chimnak cu Kain nih nupi a ṭhit ti kha si lo ka chim cang. A neih ciami a ṭhit ciami Kain tefa langhter chim a duh caah Kain nih a nupi cu a hngalh i ti kha si ti kha le tawinak tein kan chim si ahcun kan dihlak tein tefa lawngte kan si. Adam tefa lawngte kan si ti kha cucaah khatlei kam kan chim ahcun zei a chuahpi a far tinak si ko cu a ho dang an um lo caah khan le khakha micheu nih a vah vaihnak ram ah nupi a va ṭhit le midang an rak um cang tinak si ko cu teh tiah an ti sual tawnmi kha a vah vaihnak ram ah midang an ram le a ṭhit si lo a neih ciami tu kha a fa chim a duh caah Kain nih a nupi a hngalh ti si khoika hmanh ah Kain nih a nupi a ṭhit ti um lo a va vah neihnak ah nupi a va ton ti zong um lo a neih ciami nupi tu kha Kain tefa chim a duh caah Kain nih a nupi cu a hngalh le a ti lai i Seth nih a nupi cu a hngalh le a ti ko lai khakha tefa chimnak kong a si ti kha a van fiang thiam maw biak nolh na duh maw? A fiang a fiang ko sia amah belte na line hi tlawmpal te a van tik pah le a poi pah le zeiti ṭha line ṭhat lo cu. Mm. Siseh a pahnihnak ah ka van lut la. Zeitin ne sia? Oh si, duhsah deuh na van chim khawh na ka zuam la le ti bia. E e lo. Cuti sia cun a pahnihnak Ka bialehnak kha ai pe ton lo tuk maw a ṭhit deuh ahcun? Ai pe ai pe pa ko. A tlangpi cun van tlaih khawh si ko. Oh. Atu kha wifi man na hman data man na hman. Wifi si ko hotel wifi le data zong a ṭha hlei lo le wifi kha ka on le wifi a pi sual si le data kha direct in lut colh ding kha na na pahnih ka chiah le wifi le data on chia cun data wifi peng kha kal ko. Okay. Sa kha biak ko. He lo. Cucun a pahnihnak ah van lut ning law Pathian nih hin a kan chawnh bia a kan ruah hei ti bantuk pawl khi an chim tawn lengmang mi khi kan theih cio mi a si le hihi nangmah nih teh na pom maw cun Bible chirhchan in teh chim na duhmi a um maw timi te kha a pahnihnak ka biahalnak si kai lawm. Oh nangmah nangmah te an chawn bal maw? A aw na na rak thei bal ve dah. Aw kha bantuk khan aw phun maw zei bantuk lei in thla tu chan ah hin Pathian nih Bible in maw a kan chawnh maw zei bantuk in thla mi cheukhat nih Bible in a kan chawnh cang a timi an um mi cheukhat nih aw bak in ka thei ko a timi khi an um le a caan ah khin kan lungthlitum le kan kan thinlung kan khurkhruahnak hna khi Pathian hna hi kan puh pah tawn rua ti phun khin ruah khi si pah le Zeitin kan ruah ve. Ka van chim lai te. Le ka aw kha a fian deuh lo sual si le a fiang lo tiah van chim te ko le te pakhat nih khan mu. Le Pathian aw theih timi le Pathian chawnh timi hi le mah hi zeidah si tiah cun doctrine si. Doctrine si i fundamental doctrine paohpaoh nih cun Bible ca a lim hnu ahcun Pathian nih a kan chawn ti lo, Pathian nih aw na kan chawn ti lo, Bible ca pei a um cang cu ti khan doctrine in an an tlaihmi si mu. Doctrine in an i tlaihmi si. Le mah hi kong hi tawi tuk in fianter awk a ṭhat lai a ṭhat ṭhat lai lo caah mah khakha khoika dah an lak tawn tiah cun Hebru dal khatnak an lak tawn. Le Hebru dal khatnak an lak tawnmi cu zeidah si tiah cun hlan kan pupa hna chan ah cun Pathian nih a ti. Kan pupa hna sin i bia a rak chim tikah khan profet kha a hman hna a ti. Sihmanhsehlaw atu kan caan ah cun profet kha hmang ti loin a fapa Jesuh Khrih kha a hman timi te kha an lak i cucaah Biakam Hlun lawngah pei Pathian nih Biakam Hlun ah cun mi bia a ruah tikah a duhmi a hngalhter tikah profet kha rak hman hna. Atu Biakam Thar ah cun profet a hmang ti lo ti phun khan doctrine khan an lak sual tawn. Le Hebrew dal khatnak kan zoh a si ahcun Bible ca an ṭial hnu ah cun ti pakhat zong um lo. Le a chim duhmi cu Biakam Hlun ah khan Pathian aw timi te kha kan i chingchiah la maw? Pathian aw timi hi aw hi zeidah a si timi te kha kan fianter lai i aw timi cu kan lung in kan ruahmi kan duhnak khi na ka in na chim i ka ka in ka chim i a hong chuakmi kha aw ti si. Le siah cun kha na rawl a ṭam i ka rawl a ṭam tiah biakku na chim lo ahcun ka rawl a ṭam rawl ka pe u rawl ka duh ka ti a hal ti ka duh tiah na chim lo ahcun na duh ti na duhmi kan thei kho lo. Rawl na duhmi kan thei kho lo. Cucaah ka rawl a ṭam ka ti a hal tiah na chim i na ka in aw a chuah tikah khan na lungthli tum na duhmi kha aw in na hong langhter. Cuti si ahcun aw timi hi zeidah si ti ahcun duhnak langhternak si. Kha cuti si ahcun Biakam Hlun ah hin Pathian nih hin tuah a duhmi le tuah a duh lomi kha zei in dah a langhter ti ahcun nawlbia in a langhter hmasa. Profet hlan ah mu nawlbia in mah cu ei u mah cu ei hlah u mah cu tuah u mah cu tuah hlah u ti kha profet hlan ah Pathian nih hin nawlbia in Pathian a aw a theihter hna. A aw ka ti tikah khan atu i ka ka chimmi voi si lo mu. Kha a aw bak in a thimmi hna Moses kha aw aw in a chawnh lai. Biakam hlun ah khan Moses bak kha aw in a chawnh lai i asinain Israel mi zapi kha aw in a chawn hna lai lo. A duhmi le duh lomi kha Moses hmangin caan a ṭialter lai caah Biakam Hlun ahcun Hebru nih a ṭialmi kan pupa chan a van timi kha zeitik Judah biaknak tang i an rak um lio Israel mi hna Biakam Hlun chan ah khan cucaah Pathian nih khan ei a duhmi le duh lomi tuah a duhmi le duh lomi milem biak a duh le duh lomi tiang kha Pathian nih nawlbia in a theihter hna. Cu hnu ah nawlbia an buar i nawlbia an zulh lo i Pathian sin i lam an pial tikah profet hna kha Pathian nih aw in a chawnh ṭhan hna. Profet hna kha aw bak in a chawnh hna i profet hna sinah khan tuah a duhmi le tuah a duh lomi kha a chim ṭhan tikah profet nih Israel mi hna sinah an va chim tikah Israel mipi nih khan Pathian aw an theih. Asinain Moses nih hna i a theih bantuk an thei ti lo. Profet Isaiah nih a theih bantukin Israel min an thei ti lo. Annih nih khan indah tasin in an thei mu indirect in. Asinain Israel mipi nih Pathian aw an theih kan timi cu zei hna i theihmi voice si loin a duhnak kha a duhnak le duhlonak kha Israel mipi nih an theih. Le mah kha khan ka lan lai i profet chan a hong di bak i Jesuh Khrih a kan pek. Tunai ka van chimmi vulei ser hlan i Pathian nih pek a kan timh cangmi Jesuh Khrih kha nu chungin a hong chuak. Mary pa chungin a hong chuak i profet hmang ti loin nawlbia lawng zong hmang ti loin Pathian nih a duhmi le duh lomi vialte kha Jesuh Khrih nih a kan chimh cang. Kha Jesuh bak kha Pathian nih aw na chawn, nang le kei kha aw na kan chawn ti lo. Jesuh sin in, Jesuh hmang in Pathian duhmi le duh lomi, Pathian huatmi le Pathian lawmhmi kha kan theih. Cuti si ahcun kannih nih Pathian aw kan thei ve maw? Thei. Zei in? Jesuh Khrih nih a chimmi hmang in na hna in ka na thei lo, ka hna in ka thei lo. Jesuh Khrih nih a chimmi hmang kan theih. Cu hnu ah lamkaltu vialte nih Baibal ca an ṭial i Matthai in Biathlam tiang an ṭial tikah hin Pathian nih a duhmi le duh lomi vialte kha Jesuh hmang in si ti loin Baibal Cathiang in kan hngalh khawh. Jesuh a rat ṭhannak ding kong siseh, mithiang lawr kong zeizong vialte kong kan hngalh ding tawk kha Pathian nih khan Baibal Cathiang in fiang tein a kan chimh. Le atu ah hin Pathian aw theih khawh si maw? A si tuk Pathian aw hi mu. Le tawi tein ka chim lai i Pathian nih hin zeitik caan ah dah aw theihter tawn hna tiah cun mah hihi doctrine in an lak sawhsawh caah khan kanmah le kan mah kan i kalh hitin hitin ka van chim lai. Special calling an ti mu. Kha special calling ti cu Pathian nih mi kha a thim hna i a auh duh hna ahcun aw bak in a theihter hna. Le tahchunhnak ah Sadhu Sundar Singh ka chim la mu. Sadhu Sundar Singh cu India ram i missionary ngan tuk si. Pathian bak a kawl i kha bawi a nungmi Pathian nangmah na um ahcun tuzan ah i lang nai lang lo ahcun tlang lawng ah kai rialter lai tiah Pathian a kawl i Pathian nih India i missionary ah hman ding in Hindu pa kha special in a auh caah Sadhu Sundar Singh bak kha aw aw in a chawnh. Kha a si ahcun nihin i RC cawnpiaknak a hmaan lomi chung in Protestant a kan chuahpi a kan chuahpi dihtu Martin Luther. Martin Luther hi khoi Pathian nih aw bak in a chawnh. Kha Augustine Pathian nih aw bak in a chawnh. Kha bantuk zumlotu hna zong kha Pathian nih a hman duh hna i a auh hna ahcun aw bak in a chawnh. Le kanmah Laimi kong ka van chim lai mu. Kanmah Laimi kong ka chim lai i atu a kan nunpi rihmi Dr. Hre Kio nih khin tha tein a testimony a chimmi ka hngalhmi cu Pathian nih aw na ka chawnh le ka piangthar a ti. Kha Dr. Hre Kio bak nih mu Dr. Hre Kio nih Pathian nih aw na ka chawnh le ka piangthar ti kha bantuk kha Pathian nih a rian thiang ṭuantu dingah special a auhmi hna kha kan ma theihthiam lai tiah ka ruah. Milem bia pa maw, phungki pa maw, Khrihfa a si lomi a auhnak a lo si le keimah zong maw Pathian nih a rian thiang ṭuannak dingah special in calling a ka auh duh ahcun aw in mi a chawnh khawh rih. Nihin ni tiang hi aw in mi a chawnh khawh rih. Cucu chat history kan zoh zongah atu kan chim bantukin mah hi zei ruang Laimi nih kan doh tawn tiah cun atu na van chimmi Laitlang hrawnghrang ah a chawnhmi kan tam tuk le direct direct i chawnhmi rum tu zing na zi pakua le cheu bak ah khan nai ti hrawnghrang kha a tam tuk tikah khan hi cu a si ti lo ti caah khan an dohmi si. A ngaingai te tiah cun Khrihfabu tuanbia kan zoh zongah atu kan chimmi sad history kan zoh zongah Pathian nih special calling a auhmi hna kha aw in a chawnh khawh tuk hna ti kha kan theih dingmi si. Le cuti a si ne ah teh aw aw nih a kan chawnh ko cu teh ti kha a si le aw pakhat te ka van chim ṭhan ta lai mu. Tuan i aw ka van timi kha tahchunhnak ah ralzaam hna kan aw nan kan theih piak lo nan timi cu tahchunhnak ah meeting ah kan ṭhu lai i ralzaam nih bawmhnak tahchunhnak ah refugee ka van chim lai mu. Refugee pawl nih khan atu Delhi refugee pawl nih khan UNHCR zung hmai ah khan sanda an va piah. Sanda an piah i an duhnak an langhter. Mah kha aw aw si. An au, an awn theih ko cu. An halmi an tuahpiak hna lo ahcun sandah piah pawl nih khan kan aw nan kan theihpiak lo ti si. Mirang nih voice a hman cu mu. Kan aw na kan theihpiak lo ti kha an aunak aw theih lo si lo cu an duhmi an zulh hna lo kha aw i theihpiak lo tinak si. Cuti si ahcun Pathian aw kan timi cu zei in dah kan theih lai? A duhnak cu zei in dah kan theih lai? Thiang Thlarau kan nei pakhatnak, pahnihnak Bible ca kan nei. Le amah belte cu kan theih dingmi cu Dr. Hre Kio kha Pathian nih aw a ka theihter le ka piangthar ti. Kha bantuk ṭhiamṭhiam in kan theih dingmi cu kha zei si tiah cun kha bantuk a auh hna hnu ah khan Sadu Sandar Singh zong a chawn peng ti lo cu. Martin Luther zong a chawn peng ti lo cu. Kan theih dingmi cu special calling Pathian an theih khawhnak hnga ding caah khan tahchunhnak ah phungki pa cu Bible ca lawng bia kan ruat cu phungki nih Bible ca cu zeitik a rel lai. Cucaah phungki pa nih Pathian kha thei seh tiah Pathian a duh ahcun phungki hna lakah kawl hna lakah kha thawngṭha karter a duh ahcun phungki pa auh a duh ahcun aw zong na auh khawh, mang zong na auh khawh. Auhnak special calling si mu. Amah belte kha hnu ah khan pehzul tein zarh khat ah voi khat peng hei ti bantuk aw ka theih peng hei ti bantuk thla ka ti kha a si ti lomi si ding kan theih dingmi si. Le cucaah Pathian nih a chimh taktak hna ahcun Pathian nih a chimhmi bia hi zeitik hmanh ah a lak in a khir bal lo. Kha phundang ruat hlah u mu. Phundang ruat hlah u law Laimi cu kan theih a tam tuk le nan theihmi vial vialte zul selaw thawngṭha ka chim ti lai lo. Nan theih ko cu teh nai deuh zong ah Pathian nih aw na ka chawnh ne sia tuan peng thang te thawngṭha chim ti hna la seh an ti e sara hun doi fam te thawngṭha chim ti hna la seh an ti hei ti bantuk men men kha a si lo tuk mi thil khi Pathian nih bia a chim ahcun a chim ning tein a tling. Kan Laimi cu Pathian kan theih an te le pakhat zong tling hlei hlah. Pathian sunparnak zong pakhat zong lang hlei hlah. Cucaah aw in tam tuk an chawnh peng ahcun kan i ralrin dingmi si. Van le vulei karlak aw theih a fawi te. Le cucu fak deuh in ka chim si ahcun Mizoram in hlimlamnak hi 1960 hnu in Thlantlang peng in tlanglo lei in tlangpi lei in Zahnak tlang lei in a hung lut i cun Hualngo ram lei in a hung luh a hung luh tikah piantharnak an van ti hlimlamnak an tuah tikah Bible ca kan rak thei ti lo hi Pathian aw thei duh ah tlangsam tangah khukbil in thla an rak cam i tahchunhnak ah Bible ca a rel kho ve lomi ca hmanh a thiam lomi kha Pathian nih a duh ahcun aw na chawnh khawh cu. Kha lio i pitar tete aw i a rak chawnhmi hna nih khan an chimmi a dik Pathian sunparnak an rak langhter. Kha an ka chim cu a si a tak le a deu ka chim bia. Le kha bantuk ṭhiamṭhiam khan a hung kal i a hung kal a hung kal i a donghnak ah zei an ti Bible ca in Pathian aw theihter theih tim ti loin rawl ulh bakin Pathian aw theih tim Bethel va kai bakin Pathian aw theih tim cu tikah Satan nih a theih caah aw si lo lo a kan theihter cu na fa that a ka ti ti te hna theimi tam tuk te le atu ah hin zu a ding mi hna man nih khin tui cawng kan timi nih khin mu mah le mah hrin ai awk mi hna nih khi mah nunnak ai la mi hna nih khin zei ruangah an ti ahcun khuachia nih nangmah le nangmah nai thah lo zongah kan thak kan in thah ṭhiamṭhiam lai tiah aw ka theih ti bantuk aw lawng te an theih tikah khan punghman normal an si ti lo cu. Cucun depression te hna tam tuk kan neih ahcun kan lungre a theih tuk i depression te hna tam tuk kan neih ahcun mang kan mang a chia lai. Kha bantuk khan Pathian bia in van le vulei karlak in aw ṭhalo kan theih lai. Kan nun a rawk ko lai. Minung cu kan ruah tukmi le kan duh tukmi khan dawh Satan nih a kan hlen ve cu ti kha pakhat te ka chim ta lai mu. Atu ana an ting hlan ah hin democracy chan lio ah khan kan mang ah ralkap kan man bal lo cu. Atu 2021 ana an van ting nu hin zarhkhat dan ah han kan mang ah ralkap nih kan tlaih lengmang. Ral hna kan zam thul. Kan mang ah ral dohnak hna kan rak i tel thul. Zei ruangah kan ram i a cangmi kan ruahmi kha dawh mang ah kan i man phanh le kan thi a lut cak cu. Atu ka chimmi cu kha bantuk khan Satan nih hin mi a hlen khawh ve caah le cu ca Pathian nih a herh a ti ahcun special in mi a auh duh ahcun cun tahchunhnak ah pakhat te kha van chim ta la mu. Pastor pa nih hin amah min chim zong a poi a ti lo nain tuzan cu min cu ka chim lai lo i Kali i pastor a ṭuanmi pakhat hin Khrihfa upa pakhat nih a ka do tuk caah nu tluk a ka puh Khrih chawva ei ah ka pu le ka celh ti lo ca pastor ka si nain ka thah bak lai i na min ka sawh lai i thong ah kai ap lai tiah ka ti i Khrihfa upa bak tha ah nam sau kai lak i an inn ah ka fuh ti hi pastor nih mu an inn bak ah ka fuh i an hlei hlak ka kai lio bak ah aw bak nih a ka chawnh mi cu a min ka min bak in a ka auh ti aw bak in mu a ka auh i thah na timhmi pa khi nangmah kan dawt tluk tein ka dawt ve mi si tiah ka chimh ti. Le mah cu ban kai fian mi cu misual tuk thah ka timh mi hi Pathian dawtmi pei thah ka timh hi ka ti le ka mitthli a tla le ka khuk kai bil le ka kir ti kha aw in chawn hlah seh law pastor lai a nawng la cu kan fiang thiam maw aw in chawn hlah seh law pastor lai a nawng bak lai. Pastor a si nain rawl ulhnak in Pathian aw a thei kho ti lo. Bible ca relnak in Pathian duhnak a theih khawh ti lo caah lai nawn tiang ai thawh caah Pathian nih emergency in aw theihter mi si. Kha emergency ka hman hi mu. Emergency call ka hman hi mu. Kan nih cu zarh khat ah emergency call voi hra hna neih phung si lo cu. Kha ca khan Pathian nih a herh a ti ahcun kha kha aw in chawn hlah sehlaw pastor pa kha lai a nawng la cu. Cucaah Pathian nih aw a theihter khawh ko, atu tiang theihter khawh, doctrine kan kal caah a si. Amah belte cu tu ka chim bantukin zei sunparnak zong a lang lomi nan nan thla, thla ka cam le boruak a rit tuk hei ti bantuk eh, rulpi ka mu hei ti bantuk nan cawimawi lo ahcun chungkhar chiatsernak tlung lai hei ti bantuk a thi voi sarih nan theh la le nan dum ah lung lung nan phun lo ahcun ti pawl vialte kha cu khi ka bia ai dawh lo sual la le a si lo ti kha a za ko. A fiang maw? A fiang, a fiang. Siseh, kai Biakku lawm ka van fiang tuk in. van un ka van i tan ta la mu. E, van i tan, van i Za tan. peng atu na chimmi kha ṭha tuk. Uh, keimah hi awn ka thei bal lo. Bawipa nih an ka ah hin kum thong hnih le kum riat ah ka thinlung ah zan ṭim nazi pakhat in pahnih karlak kha ka thinlung ah khan Bawipa nih a ka chawnh. Hi Monica nu hi awn a theih. Mirang nih still voice an timi khi mu. Okay. Aw din te khin a theih. I Pathian nih aw in atu chan ah hin a kan chawnh ko ti kha ka pom ning si. Cun zakhat ah maw cazat ti cu ka chim thiam lo nain a tam u tu cu aw timi hi Satan aw si in ka ruah. New Zealand ah crusade ka tuah i an worship leader pa Eli pa an ti amah nih zapi lak a chimmi kha si. Crusade kan tuah i rian ah a va kal. Cu ahcun thla ka cam ti le a hlan ah hin zu ding sa le zu dinnak in a piang tharmi si. Aw ka theihmi cu nangmah pa hi zu ding sa na si zeihmanh na si lo i that tiah aw bak in ka theih ti. I atu i na van chimmi te kha keimah zong ka pommi si. Van hal ka duhmi cu nangmah hi na kong chim hi na duh lo le pulpit ah hin zeitindah Pathian aw na theih i Bawipa rian na ṭuan ning si. Cu khawh cun COVID lio ah khan na rak chim pah bantuk si ka theih palh dak maw? Khi COVID na rak zawt lio ah khan Pathian aw na theih phun phai sa maw? Mucute cu ka van i tenh ta la le cu khawh cun biakku kut ah ka van pek ṭhan te lai. Keimah hi Pathian aw ka thei bal lo. Le mah kha kha tuan deuh zong keimah ka thawngṭha chimmi kha a bia ai kalh le amah nih aw ka theih a rak ti le a chimmi zong um ko bang an ti le a um lo. Le kei 96 December ni 24 ah zu ka ritnak in zu ka ritnak in lamkam i ka ih lio ah Mizo hla leng khawm hla an rak sakmi Malmin sawm turin van khua ro an rel. Eden kongkhar an hong leh ta lawmru zai on khua a var ta ti khi mah khi hla khi Pathian a ka auhnak si. Le mah cu mah mah cu bak cun a Rom dal nga caang sarih i Pathian nih zei zei tluk in dah a kan dawt. A ral kan si ko lio ah a ca amah a misual kan si ko lio ah a fapa cu kanmah caah khan a thi ti kha ngakchia lo i Bible Bible siang Bible Sunday school i Bible ka rak bai hat mi nih khan Pathian nih a ka auh. Le mah cu tu ah cun atu na chim bantuk khan aw in si loin keimah ka pawng ah hin mi pakhat khan dir seh law bia ka hal seh law hna in aw si lo mu. A hlan ah Pathian rian ka ṭuan lai tiah Pathian sinah bia nai kam. Zei ruang na ṭuan lo? Pastor fa pakhat a simi nih mi nih Jesuh Khrih dawtnak a theimi nih cun zan khuadei hngilh loin Jesuh an thangṭhat lio zei ruang ah dah nang cu ek hlonnak na i ko ti kha aw si lo khan keimah i hiti kan um i bia kha hal bantuk khin pakhat hnu pakhat biahalnak hong chuak kha kha Pathian nih a kauhnak si. A pahnihnak kuak hi ka rak zu tuk i Bible sianginn ka kai hnu kum thum chung hi kuak kai phiat kho lo. Le voi tampi hi ka rak ma ve le ma cu buan lung i camping kan rak tuah lio ah hin kuak phiat duh ah tlang ah ka rak kai le keimah te lawng far kung tang ah thla ka rak cam. Far kung tang ah thla ka rak cam i cu ahcun khi Bible ca kai thlin i ka it. Bible ca ka thlin i ka it tikah hin khi ka mang si le ka cang si khi ka thei lo. Le ka mang cu si ka zumh lonak cu atu ka van chim bantuk te khan minu pakhat ka rak hmuh. Minu pakhat ka rak hmuh i khi mang cang hlan ka hei ti ko lai mu. Minu pakhat ka rak hmuh i vancungmi bantuk phun khin ka rak hmuh i cuni a rak cu i ka rak chimmi te cu Zion fanu ka si i Israel mi hna nih Jerusalem an kal i a thiangmi Pathian an biak lai ah an nun an i thenh hlim e, thianghlim tein Pathian an fuh timi te khi a rak ka chimh. Le cucu ka mang tiah ka ruahnak cu ka khan kai ṭhang khin ka um ko cu. Le ka tho, ka tho colh le ka pawng mi ka kawl le ka hmu lo. Le ka it ṭhan. Le ni thum le zan thum rawl ka ul tikah cun rawl ul cun na hei theih ko maw? Rawl ka hei ul tikah khan kan i le hngilh lo zong fiang ka thei lo. Amah kha tlawmpal i Bible ca kai thlin i ka ih ṭhan ah khan kha ka hmuhmi nu ṭhiamṭhiam kha dawh ngai i ka hmuhmi kha khi a taksa vun hawng dawh lo ngai khin malaria dam ka phun khin ca ṭemṭuam khin ka hmuh le ka chimmi cu Zion fapa nun thianhlimnak in Pathian ka fuh ahcun ka nun a hning hno. Nun thianhlimnak ka neih lo caah ka nun hi zoh ko a ti le cucun kai ṭhang ṭhan. Kai ṭhang ṭhan. Mah kha Pathian kha si awn ka hnan ka thei ka ti lo mu atu ka chimmi kha mah kha kha a caan ah aw aw ka thei a ti a caan ah ka thei lo a ti ti le ka ka ti si lo kha ti peng ka si atu ka chimmi kha ka van i ṭhang ṭhan te ka pawngkam kha ka hmu lo mah cu bak cun kai fian mi cu Zion Pathian nih hin nun thianhlimnak in kar hlanter a ka duh ti lo mah cu bak cun ka kuak tuihin ni tiang ka ka teinak si. Le mah kha bak khan kan nun ah hin mizaw thla kan cam i a dam te hna ka hmuh hmasa cem hi kha rawl ka ul i Pathian nih a duhnak a ka hngalhternak khan nihin ni kha ka van ning kha si. Le aw bakin atu i kan i chimmi Rangoon ah ka ṭhut i ka aw nan theih bantuk khan ka thei hrimhrim lo ti kha cu keimah keimah nih mu keimah nih ka tonmi cu vial cu keimah kong sisela. Covid lio ah khan tah zeita na thei maw? Eh, oh, sorry, sorry ti. Covid lio kha, Covid lio kha cu zei lo si. Covid lio ah khan ni 40 le ni nga ka zaw. Ni 40 le ni nga ka zaw i ka celh ti bak lo tikah khan khi nikhat cu Pathian hi dam ka hal ti lo. A ho zohkhenhtu zong nei bak lo kan nu nih le tuang a ril ve cu mu le au mah mah khi ah zei oxygen hmanh kha ahohmanh nih tuahpiaktu an um lo tikah khin ahohmanh nih tuahpiaktu an um lo tikah khin mah te bak in a tlawm tam hmanh theih lo cu tluk fim lo bu cun tuah a hau le cucu ka celh ti lo tikah zan cu thla ka cammi cu Bawipa na rian thiang ṭuantu dingah na na ka kawh auh i chim hnga ding zat a chim cang i ṭial hnga ding zat a ṭial ko cang tiah na ruah ahcun fawinak cun rian na ka khitmi hi a lim cang ko tiah na ruah ahcun ka nunnak ka la ko tiah thla ka cam. Dam ding si lo mu ka nunnak ka la ko cang tiah thla ka cam. Cun USA i a ummi zarin ten ta van ka kuat i sayapa na dam lo ti kan theih le kan lungre thei thla kan in campiak na thih ding cu si kho bak lo le cucu ka van ka hmuh bal lo ca khan to ca khat le zei ruangah le ka le cu Laimi nih kan biathli tam tuk Pathian nih an theihter ti. Cu bak cun atu ka van chimmi te kha mah kha ca ka hmuh khan thla ka cam. Le mah cucu ahohmanh vengtu ka neih lo caah khan thawngtha zong ka chim ko kha. Ka i ka oxygen a ciah tuk tikah khin hika lei hin hi hiti i kan ṭhut i kan sir lei i a ṭhumi minung an um ti kan theih nain an mui kan hliah lo bantuk khin mui hliah lo hin ka ke lei le ka vorh lei ah hin hiti hin mi ummi khi hmu ning law ka lawhter. Mah khi ah khin ka oxygen a tla tuk kau nih ka theih ti lo tikah khan khati a va tla thai si ding lo ka va thi ko lai. Mah kha khan ka vorhlei kap i ummi nih khan tho law na oxygen a tla kha tiah an ka chim. Atu ka chim i ka mang ti lai cu. Aw in ka thei lo mu. Le mang mang cang hlan bak va ko cu kan va zawt tuk cang kan tha va dih te khan. Le mah kha khan khat lei nih hin an timi cu i thang duh tho duh hlah kuvik ahcun vuai te hngilh kha ṭha deuh ti phun khan hika le hika le kha ai pai peng ko cu. Le mah khan mah kha bak khan ka thlan a rak chuak tuk cang i thlan hnawh piaktu ka neih lo tikah khan ka mang ah ti a ka rak tla. Ka mang ah ti a ka rak tla le mah cu ti ka tlak ahcun ka mang ka hei ti ko lo ka mang ah ti a ka tla le aw ka mang cu va si ko le tak cu ti cu ka va tla lo si te aw ihkhun cungah ka ko cu ti a tla le mah kha bak khan hika lei ka vorhlei ka bi ummi pawl keimah le cun mi ṭha phuai ka ti hna le mu mi ṭha phuai le misual phuai ka hei ti hna le hika lei vorhlei ummi nih khan ti in an rak ka chuah. Ti ka tlak nak an ka chuah i travel an ka pek i ka mang ahcun kha ti ti chung in kan in chuah cang i cucaah na thihnak ding ti chung in kan in chuah cang i nangmah tein i hnawt tiah hnawhnak travel ka pek. Le cucu mah cu bak cun kai ṭhang. Kai ṭhang le ka phetlung ka pom mi le ka ihphah vialte le ka ciar dih. Le mah kha i ṭhang hlah nung law ka thi ko la. Le mah khan kai ṭhang le ka thlan kai mah te keimah te hmanh kai hnawt kho ti lo. Kai hnawt kho ti lo le kan nu kha ani kha dam deuh caah kan nu kha hei au i kha ka thlan man ka hnawn ka cel ti lo ka ti le ara le kan nu a ṭap a mitthli tla. Le ka timi cu ka thi lai lo. Pathian nih thinak na ka khamh cang. Nangmah hmanh na na ka thlopbul khawh lo caah vancungmi bantuk Pathian thlopbul tu a ka pek le ka oxygen a chia caan ah a ka chim tun um tiah khan le khan ka dam. Cute cu ka van chimmi si. Atu aw bantuk pi khan atu hrim hrim pi khan a ka chawnh ti kha cu si lo. Kan i lawm tuk kan i lawm tuk kha biak ku. Elo siseh ka van peh ko la. A pathumnak ah van in hal ṭhan ka duhmi cu Sualnak hi kan tuah tawnmi nifatinte kan tuah tawnmi sualnak hi Pathian caah a hme le a ngan ti hi a um hnga maw? Tahchunhnak ah ai sign lomi pipi khi ai pehtlai lomi pi khi van in hal ning law. Ah, Thil kir le Ai pehtlai lo hal tu lo cu. Oh, sualnak cu cio ah khin tahchunhnak ah fir fir le nu le nu i duh pa le pa i duh hei ti bantuk hna khi Pathian hmai ah i khat hnga maw? Cucun fa nau thlak kan ti la cu ti abortion nau thlak ti bantuk pawl hi sualnak hi minung nih kan tuah tawnmi vialte hi Pathian hmai ah hin Pathian nih hin hi cu a hme deuh a ngan deuh tiin khin a thleidang hnga maw minung kan tuahmi sualnak ah hme a ngan a um hnga maw timi te kha van in hal ta ka duh kai lawm. A um a um ca sila cu a biafang zong cu a hme ngan na van chim ko lo mu a hme ngan kha rak um hlah sila cu sual kan hei ti ko la le a hme ngan va um ca khan holh zong ahcun a hme ngan ti umnak si le le sual hi khoika ah dah sual ah hin a hme le a ngan a um lo tiah cun sinak sual a hme le ngan um lo kan i chingchiah la mu sinak sual ah hi a hme deuh le a ngan deuhmi sualnak um lo kan fian khawh nakhnga Adam in hrinmi paohpaoh kha Pathian lungthin ah misual dih kan si. Le sinak sual ah hin a hme deuh le a ngan deuh lo. Khoika ah dah a hme deuh le a ngan deuhmi sual a um tiah cun tuahnak sual ah Na aw sia na aw maw ai tuahnak na aw tang sual e paoh sia sual hme le a um ṭhan lai. Kan thok ṭhan lai fiang maw? A fiang aw. Atu fiang maw? A fiang cang. Kha sinak sual sual ah hi Biak ko a fiang tuk na aw a fiang ti lo ai kei cu keimah zong kai fiang ti lo. Van chuak la van chuak la van lut ṭhan tuah ca. A pam tuk le. Hi vialte kha wala Biakku tihin sa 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 peng kha van chuak le van lut than selaw. A tabaya khan hla fung khat van sau la mu. Kan aw thei rua lo. Oh, a zem cang ca khan si kan aw kha. Sia zaangfahnak tein van chuak ṭhan law van lut ṭhan ta ko Ka theih ko, ka theih ko, ka van Kan chuak lai. aw na aw na aw kan Nan aw thei ka theih kho ko. ti lo. Ka van in halmi a hram thok na van chim khan. Eh. Hla fung khat in van sau le caan karlak te ah. Cuti si ahcun U Ṭha nih khan na ready kho la maw? U Ṭha nih khan solo vun peh ta sehlaw karlak te ah khan ka papeng zong kha biahal ah khan cun a vun sau pah lai caah khan a bat hna a ba sual la. Ka papeng na lai kha tunai kha a vun ṭhat lo pah caah khan na u kan thei kho ti lo a paam tuk la tiah cun na din khen zong si ko le na vun peh la maw asilo le U Ṭha nih dah hla vun sak ta la. Khakha ca ai laklawh la vun peh ta ko. A ṭhat ko a ṭhat ko ahcun ka van Aw vun peh ko ai laklawh sual la. Ka van peh ko lai. Am thok ka chim la sual te. Na aw a tik ka pa peng. Ka khan mo. Na aw a tik. Oh, kan vun theih, kan vun theih theih lo caan um. Buai thlak te. Te reng tak. Atu te fiang maw? Fiang hlei lo. Oh, a vun fiang, a vun fiang tu kha. A fiang hlei bu tu te. Vun fiang pa. Kha. Ka van pe la mu sia cun. Elo elo. Oh, sual hme le sual ngan timi hi sinak sual ah hin hme le sual ngan a um lo le Adam in hrinmi vialte ah hin a hme deuh le a ngan deuh pakhat hmanh kan um lo. Sihmanhsehlaw tuahnak sual ahcun sual hme le sual ngan a um. Cucaah cozah zong nih lihchim sual le lainawn sual kha zeitik hmanh ah cozah zong nih dan an tat tikah ai khat in dan an tat bal lo. Lainawng cio hmanh ah a zan khatnak ka chim bantuk khan lainawng cio hmanh ah timh ciammam tein maw a nawn self defense ah maw a nawn ti bantuk tiang khin sual hme le sual hi ṭhen dih si. Le cucaah cun sual hme le sual ngan a um maw ti kha Pathian hmai hin a um. Khoika ah dah a um tiah cun tuahnak sual paohpaoh ah sual ngan a um. Sinak sual ahcun zeitluk i ka fel hmanh ah kuak ka zuk lo zongah lih ka chim bal ah ka sinak khan Pathian lung a thihpi mi si. Le cucaah ka van chim duhmi te cu cucaah sual ah hin Pathian mithmuh ah hin zei sual a ngan cem hnga timi kha ka van chim. Peti ko fiang ko lo maw? A vun tik ngai, a vun tik ngai, a vun fian chel fian lo chel bak si. A ngai te. Kan hngah ne la maw? Oh, vun Atu i ca hngak van rih ṭha seh. pah. Vun vun i hngak rih seh la a simpi min la dah ka ti. U ṭha nih khan vun pe ta seh law a karlak ah ṭha ko ṭha pah ko la vun i hngak pah Van seh law chuak ṭha. van chuak le na Vun de chuak law zaangfah tein vun chuak law vun lut ṭhan law a simpi deuh hnga maw ka pa peng. Thlalang ong hna ka van nong tuah Hello, sa. hello. Lan thlalang ong hna van lut tuah sa. Sia cun u ṭha nih khan solo vun pe ko law. No kan thei lo. Thei lo. Saza peng nih an chawnh dih ko US hmanh line a chia ko cang hi. Ṭha cang maw? Ṭha, ṭha. Ate hi tluk i biangeih nuam lio ah hla sak i rak i tenh zong hi phun um ngai. Kan zohtu zong lungsau tein rak kan zoh ko rih u ti kha kan van in nawl fawn hna seh. Nangmah kan herh bik Bawipa timi hla thiang si lai. Bawipa, Bawipa, kan duh bik kan tlaihchan bik, kan bochan bik e Bawipa, zeidang vialte nakin kan thim bik e Bawipa. Zeidang thil vialte nakin Bawipa nang kan herh bik. Zeidang thil vialte nakin nangmah kan herh bik Bawipa. Ka herh bikmi Bawipa nangmah lawng na si. Zeidang thil vialte nakin Bawipa nang kan herh bik. Zeidang thil vialte nakin nangmah kan herh bik Bawipa. Ka herh bikmi Bawipa nangmah lawng na si. Bawipa, Bawipa, kan duh bik kan tlaihchan bik, kan bochan bik e Bawipa. Zeidang vialte nakin kan thim bik e Bawipa. Kan nunnak caah hin Bawipa nang kan herh bik. Kan nunnak caah hin nang kan herh bik e Bawipa. Nang kan ngaih cun kan nunnak tlam a tling Bawipa. Bawipa, Bawipa, kan duh bik kan tlaihchan bik, kan bochan bik e Bawipa. Zeidang vialte nakin kan thim bik e Bawipa. Kan nunnak caah hin Bawipa nang kan duh bik. Kan nunnak caah hin Bawipa nang kan thim bik e. Kan tlaihchan bik, kan thlah hrimhrim ti lai lo. Bawipa, Bawipa, kan duh bik, kan tlaihchan bik, kan bochan bik e Bawipa. Zeidang vialte nakin kan thim bik e Bawipa. Bawipa, Bawipa, kan duh bik, kan tlaihchan bik, kan bochan bik e Bawipa. Zeidang vialte nakin kan thim bik e Bawipa. Bawipa, Bawipa, kan duh bik, kan tlaihchan bik, kan bochan bik e Bawipa. Zeidang vialte nakin kan thim bik e Bawipa. Zeidang thil vialte nakin kan thim bik e. Lathiang kan ngeihmi Bawipa nih kan zapi te cungah thluachuahnak kan pek pek ko seh. Ka lawm. Amen. Amen. Kan sak piaktu u ṭha cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A si ahcun ka peng kha na lai vun ṭha cang le tunai biahalnak kha bialehnak in vun peh colh ko. A rawk ṭhan ko hi ta hi. Atu a chim dingmi Satan van puh ta i Atu a biapi tuk le Satan nih hin a chim set lo mi lo cang. Atu a chim dingmi an i ngaih tuk le. Van chim lo. A rawk hoi ma? A rawk hoi le a rawk hoi mo na van ti khan fiang pa. Atu he ko nan thei lo ti. Atu cu kan theih cang. Atu te. A ṭha. Hey. Ni khan mi na ro si na ro kha. A nga maw? A nga. Nga ko ti. Okay. Sual hme le sual ngan timi hi sinak sual ah hin a hme deuh le a ngan deuh a um lo. Le Adam ah mi vialte sual in hrin kan si caah sinak sual ah hin a hme deuh le a ngan deuh ani khi cu a sinak ah sualnak a ngan tuk a um kho lo. Khoika dah sual hme le sual ngan a um tiah cun tuahnak sual ah hin tuah sual paohpaoh ah hin sual hme deuh le sual ngan deuh a um. Le cucaah cun cozah zong nih lih a chim sawsawhmi le changreu pakhat a firmi le lai a nawngmi kha zeitik hmanh ah cozah zong nih dan an tat. Khat in dan an tat bal hna lo. Hme le sual ngan hi a um tuk. Tahchunhnak ah cuti si ahcun sual hme le sual ngan cu a tawinak tein ka chim lai i zei hi dah a sual cem hnga, zei hi dah Pathian nih a duh lo cemmi sual a si hnga tiah biahalnak um seh law. Nikum ah Laitlang ah ka kai i Bungkhua in a ka thahtu motor a ka thahtu kan naupa nih bia a ka hal i sayapa crusade bia ka kai kho lo le bia kan hal ta la ti le sual vialte lakah hin zei sual dah Pathian nih hin sual ngan bik ah a chiah hnga tiah bia ka hal. Le mah cu a ka hal bak ah ka nunnak a hong fiang mi cu cu biahalnak cu ka tong bal lo nain kan nunnak a hong fiang colhmi cu kan ram nih kan tonmi kong khan ka fiang colh le amah zong ka leh. Le atu ah hin ram cozah nih hin mi zeidah a sual cem tiah an ruah tiah cun mithat lainawng pa nakin an uknak a duh lo i a dohmi CDF PDF hi Kawlram cozah lungthin ah an sual bik. Zei ruangah dah an sual bik? A uknak an doh. Le Lucifer hi zei ruang dah sual vialte hrampi a si tiah cun Lucifer nih thil a fir lo. Zei ruang dah sual vialte a ngan bik sual a tuah tiah cun Pathian uknak kha do cu. Pathian uknak kha a doh caah nihin ah American nih misual bik an timi cu nupa sualnak a tuahtu si lo. American nih a sual bik an timi cu American cozah a doh i American uknak a dohtu paoh kha sual bik si. Le Pathian mithmuh a sual bik mi sual ngan bik cu amah duh lo, amah uknak a uknak doh kha a ngan bik mi sualnak si. Cucu Lucifer nih van ah a rak tuah caah van in vawlei ah an thlak. A pahnihnak, cuti si ahcun a nungmi Pathian bia loin kha milem a bia i zuktu a biami serchommi vialte a biami kha cucaah sual hme le sual ngan um maw um tuk. Israel mi nawlbia a pek hna zongah atu ka chimmi kha si. Thil va firnak in a ngan tukmi cu zei milem biak kha Israel mi hna caah. Cucaah milem an biak paoh ah Pathian nih sal bak ah a tanter ko hna lai. Pathian nih dan a tat ning zong kha mu. Cucaah cun sual hme le sual ngan kha um maw um tuk e khoika ah atu ka van chimmi tuahnak sual paoh ah khan a hmemi le a nganmi tampi um. Le biakku nih van ka halmi ah khan abortion te hna cun nu le nu pa le pa te hna kha Pathian min hmuah zeidah a lawh lai ti kha ka van chim lai i kha cuti si ahcun atu ka van chimmi te kha sual lakah Pathian nih zei ruang a zei thla a ngan ah a chiah ti ahcun zei ruang ah dah kha nu le pa le pa um kha Pathian nih zei ruang ah dah a duh lo le a rak kham hna ti ahcun Pathian nih minung a rak ser ah hin Kha nu le pa a ser hna cu vancungmi a ser hna ah hin vancungmi hi a nu an um lo a pa an um lo zei ruang dah vancungmi kha a nu le pa a ser hna lo ti ahcun karh ding in a tinh hna lo karh ding in a tinh hna lo caah vancungmi cu a nu le a pa an um lo i an karh bal lo taksa an nei lo minung a ser lio ah Pathian nih ai tinh bakmi cu nu ah le pa ah a ser zei ruangah fa hring hna seh karh hna seh a ti. Cucaah Pathian nih minung a ser lio i ai tinh bakmi cu karh si. Nu le nu um ah karh khawh si lo. Pa le pa i um ah karh khawh si lo. Cucaah nu le nu um le pa le pa um cu zei ruang ah Pathian nih a sual tuk in a ruah. Pathian tinhmi doh si cu. Atu ka chimmi si cu. Cozah nih a sual bik an ruahmi cu an i tinhmi an planning doh bak khi si. Le cucaah nu nei bal. Pa le pa um ah hodah fa fa nei bal. Cucu Pathian nih nu le pa a kan ser i karh hna seh timi Pathian tinhmi sual bak a chiahmi si. Cun abortion kha abortion zong cu cun Pathian ai tinhmi kha karh si, fa hrin bak si. Cu i Pathian nih a kan pekmi ro sunglawi minung kha Pathian nih karhter ding a kan timi abortion rak tuah kha Pathian tinhmi a ngan tukmi doh le kalh bak a si caah Pathian min huan sual hme le sual ngan hi a um tuk le cu caah cun sual kan tuah lai i tahchunhnak ah na nu le na pa na hlen hna zongah nangmah ah nop lonak um lai sihmanhsehlaw lai na nawnmi i nai nop lo ning le lih na chim i nai nop lo ding kha a cuai van thlai hmanh zei ruangah dah lai kan nawn ahcun mi a kan nop lo nak kha zei ruangah a kar sual sual ngan deuh kan ca si cu le cu caah sual hme le sual ngan nih um maw ti a um tuk le cu caah cun zumtu nih sual kan kan pianthar hnu kan tuah zongah kan tuah ding rup in Pathian nih le kan bul hman hlah seh law na thinlung a nuam kho ti lo na thinlung nih na philh kho ti lo na theih caan poah phurumnak na nei cucaah na cam zong kha Pathian hmai ah zeiruang ah ralṭha tein na au ngam ti lo kha vialte nih khan dawh kan thinlung ah hmunhma a lak lengmang caah i phuhrunnak te hna a chuahpimi kha cucaah cun sual hme le sual ngan um maw a um cucaah abortion te hna nu le nupa le a um te hna kha zei ruang ah dah milem biak te hna kha Pathian nih sual ngan tuk ah a ruah ti ahcun ai tinhmi doh bak si cang. Cucaah cun kan nu le kan pa zong nih kha biakku thing va phur battery vok rawl va pe ti i na elmi nak cun na nu nih a duh bak lomi nu le pa nih a kan duh piak bak mi va kan nei ahcun thin cu an thin hung deuh tuk lai atu kan chimmi kha cucaah sual hme le sual ngan timi kha Pathian tinhmi va doh kalh kha sual ngan taktak si ti kha tonak tein ka van leh ka van leh ding mi si seh law a fian thiam lo dak um si la na kan leh na van kan hal than A fiang bak sia. Fiang, fiang, fiang bak. Kan i lawm. Le a pali nak ah rauh lai ca khan ka van chap chuan ti duh la lo. A pali nak ah hal kan duh mi cu ah Sarah hi a hrin a pit cang hnu ah hin zeitin thla Abraham hi a hong pawi le va hi Pathian bia in a pawi kan ti ve ko la mi cheukhat nih cun Pathian bia in a pawi mi si a hrin a pi cang ca Pathian bia in a pawi ti bantuk kha biavak vuai zong kha kan theih le cuti si Abraham a pawi ning le Mary nih Jesuh Khrih a pawi ning bia bia veve in an pawi ning hi ai khat ko lo hme maw ti bantuk zong kha an van tahchunh mi te kha a tam ngai le ma hihi ṭha deuh te zong kan hrilhfiah kho law kai lawm ko. Tha i nih pasal an neih tak. Iang iang pasal nei. Betty a hong nei le he. Nu le va kong rum ro na ka hal le tu kan chim kha. Oh. Na na pit ta lo nang cu na nau te ri ko cu thinphan ding lo cu su rum ro cu na ka hal lo mang le. Ka va din le la kha tha den rak ngai. Isak hi Abraham le Sarah nih Abraham le Sarah nih uh, Sarah kha nuphung a thei ti lo. Le hi Pathian bia hi atu ka chim ai tinmi kan fian ton lo ca hin mu. Hi ti te hin ka van chim ta lai mu. Tuan ni ka van chimmi ka bet te ka kir lai mu. Pathian nih Jesuh Khrih khamhnak ding a kan pek dingmi kha ka in thim lo in ka ti kha mu. Isak chung chuak in pek a kan tim. Isak chungchuak in pek a kan timh le Satan nih a theih caah Kain taksa a hman le sorry Isak a ti cu Abel Kain Satan nih Kain taksa a hman le Abel a thah. Asinain Pathian nih Abel kusa a set a thim ka ti kha mu. Kha bantuk ṭhiamṭhiam khan thimmi line te te khan um. Mi zei dingah Jesuh Khrih chuahnak ding caah le cu caah Abraham kha a thim tikah Satan nih zeidah a theih? Abraham sinah Pathian nih bia kamhmi cu tefa kan pek lai, na tefa hmangin miphun kip nih thluachuah an hmuh lai tiah Pathian nih Abraham kha bia a kamh. Mah kha tuan nan ka hal hmasa i KAMH kamh ka timi ka si mu. Bia an i kam si lo, bia a kam. Tefa kan pek lai i na tefa hmangin Satan nih zeidah theih ve? Abraham nih Sarah he fa an hrin ahcun amah a lu a lu a rialtu ding mi vialte a kan khamhtu ding kha Abraham tefa a chuak lai hngal Sarah a tel kha Sarah lawng si lo cu Rebecca zong a ching cu mah kha bak khan atu Sarah kong na ka hal caah cucaah Sarah kha nuphung a thei ti lo nuphung a thei ti lo le Abraham te nih Isak an hrinmi hi kha ka ṭhawnnak in ka hrin tiah ai porhlawt khawh dingmi um lo. An zumh khawh ruang zongah a si lo, an fel tuk ruang zongah a si lo, laksawng kan pek lai tiah bia a kamh caah a pekmi si. Kha mah kha nai zong ka chim ka mu. Le cuti a si ahcun le cuti a si ahcun Jesuh hen van tahchunh caah mah kha kha Mizoram amin ka van chim ko lai phundang ruat loin Mizoram i event tluanga zong nih ai chim sual caah keimah zong nih pumpak in an ka hal caah ca zong kan i kua i amah zong nih ka palh ko e ka chim sual tiah mipi hmai ah ngaihthiam a hal cang kha. Mah kha kha zei na si tiah cun Abraham Isak hi Sarah le Abraham fa a si lo, Pathian Pathian fa a si caah Isak hrinmi paohpaoh hi Adam ban misual a si ti phun khan Pathian fa a chuah caah mah kha a hmaan lo ee tiah ka ti. Amah hrimhrim nih Mizoram pawl sin ah ngaithiam a hal cang kha na thei men ko lai. Evan tuanga timi kha Kuvik le a chim sualmi si. Le mah kha a si ahcun kan van ruah dingmi cu amah belte kan theih dingmi cu Isak cu minung ṭhawnnak in hrinmi si loin Pathian nih thluachuah hrampi tefa pek dingin Abraham ah a kamh caah a laksawng a hmuhmi si. Isak cu Abraham Pathian a pekmi laksawng si. Jesuh Khrih cu Pathian nih vawlei khamhtu bia a kan kamh caah a kan pek vemi fapa ngeihchun si. Le cucaah Jesuh cu biakam fa, Isak zong biakam fa. Le Jesuh le Isak hi hmanthlak an si. Kha Jesuh le Isak an i hmanthlaknak hi Baibal ah ti cawk lo um ka chim an ti lai lo. Tawi ka chim lai. Pakhatnak Isak minung ṭhawnnak in pa ci komh in min neihmi si loin Pathian biakam ruang i hrinmi fapa si kha laksawng si. Pahnihnak, Isak cu a chuah hlan ah a chuahnak ding kong vancungmi nih an chim. Jesuh zong a chuah hlan ah a chuahnak ding kong vancungmi nih an chim. Isak zong a chuah hlan ah vancungmi nih a min an sak. Jesuh zong a chuah hlan ah vancungmi nih a min an sak. Isak nih a pa nih a kut a ṭem i amah thihnak ding thing ai put i a ṭem i biakṭheng cung i Abraham nih thah a timh ah khan Isak nih ka bia thah na ka timh ti a zam lo. Zeitluk in dah Isak nih a pa nawl a ngaih ti ahcun a thihnak ding tiang hmanh a pa nawl a ngai. Cucu Jesuh hmuhsaknak si timi si. Jesuh zong nih thihnak ding tiang a pa nawl a ngai, a hmanthlak si. Le khate kha atu Galati ka chim zong ka chim lengmang i Galati dal thumnak te ka van rel lai i hihi thawngṭha chimnak ka chim lengmang i Pathian biathli si caah Isak le rocotu sinak kong Isak le Jesuh kong kha hmanthlak an si caah kha Galati dal thumnak te ka van rel lai mu. Caang 15 nak ka rel lai i khoi caang 17 in ka van rel lai. Ka chim duhmi cu hihi a si, Pathian nih biakamnak cu a tuah i cu biakamnak cu zulh awkah bia ai kam. Cu hnu kum 430 ah nawlbia kha a rung um i cu nih cun Pathian Pathian biakam kha a hrawk kho lo. Pathian biakammi zong kha pakpalawng ah a canter kho lo ti. Le van chim duhmi cu a cungah khan zeidah a ṭial lai ti ahcun kha Pathian nih hin a ti, mi tampi chim duhnak caah Abraham sinah khan na tefa kha caang 15 16 ka van rel ta rih lai maw? Ka u le ka nau hna, nifate ka cangmi thil pakhat tahchunhnak ka hmang tuah lai. Mi pahnih nih biakamnak an tuah tikah cu biakamnak cu pakhat lawng nih a hrawk kho in a chap kho lo. Pathian nih bia a kamhmi cu teicun chia maw? Pathian nih bia a kamhmi cu Abraham le a tefa pakhat kha an si. Kha pakhat lawng mu. A tefa cu aho ti ahcun Isak lawng bak kha si. Isak cu Pathian biakam tlintertu si. Kha ka van rel lai. Pathian nih bia a kamhmi cu Abraham le a tefa pakhat lawng an si. Cathiang nih mi tampi ti duhnak caah na tefa hna tiah a ti lo. A timi tu cu na tefa ti lawng a si i kha singular word a hman kha mu. Na tefa ti lawng a si i a ti. Cu mi pakhat a ti duhnak a si i cu mi pakhat cu Khrih kha a si a ti cu. Cucaah taksa in Abraham tefa cu ho a fapa neih chun cu Isak, thlarau lei in Abraham tefa cu ho Jesuh. Isak hrinmi paoh kha Abraham rocotu an si bantukin Jesuh i hrin ṭhanmi paoh ah zumhnak in Abraham tefa van rocotu kan sinak dingah Jesuh le Isak cu hmanthlak an si. Kha cuti si ahcun Jesuh hrin ning he ai khat maw? Khat hlah. Zeidah ai khah lo? Isak cu Abraham cithlah bak si. Jesuh cu Joseph cithlah si lo. A fiang thiam lai tiah ka ruah. Cucaah tuan i ka van chimmi kha Abraham zong nih a ṭhawnnak in Abraham lei kha ai tel cu ci kha Sarah a thih hnu hmanh ah Keturah a ṭhit le fa paruk tiang a hrin rih ka ti kha mu. Cucaah Isak cu Abraham cithlah a bak si. Jesuh cu minung tisa cithlah ai tel lo. Mary nau inn kha Pathian nih ai hlan i vawlei ser hlan i um cangmi kha a caan a zat tikah Mary nau inn a va hlan Mary thisen ai hrawm lo kan theih dingmi cu Isak cu Abraham thisen ai hrawmmi si. Cucaah an i khahnak le khah lonak kha hmanthlak a si i a tlinnak cu Jesuh a si ti kha si. Fiang thiam maw? A fiang a fiang. Ah siseh kai lawm le a donghnak cema keimah biahalnak ah ka van peng duak ta la le. Ti hoi. Ah vei Donald Trump kong ah ka van peng ta duak la le kan hal lai zong khan nangmah kha zeitin dah na ruah timi zong kha ka van in hal cang le a ngah ko na ti ca khan Donald ka van Trump peng ta la le. Donald Trump kong ah pen hau lo cu Donald Trump kong ah ka van pial ta la ti a khoi ma pen hei ti thul le chai ti thul he. Siseh American hi cu vawleicung mi vialte hi a kan control tu si lo cu kan palh hnga natin a palh lonak zong kha va tampi ngai ve le a van tlin lai ah khan he tiah thla kan cam piak cio la ho paoh nih hin he tiah thla kan cam la tlin ah hin a Pathian thimmi bak si ti Khrihfa kan mah hrimhrim a kan ṭhanchopi tu dingah kan ruah viar mi kha si le a bikin kanmah kan Kawlram ca zongah khan a Pathian nih a hman la le kan Kawlram pumpi zong ai thleng ve la tiah khan rak ruah pah ve viar mi kha van si le a cungah khan ruahchannak hi kan van nei pah le ani a van um van um le tu lebang cu kan pastor pakhat a vin chim cu ṭha lo le ani lebang nih cun Donald Trump ca hin thlacam zong ka huam ti lo ti tiang kha van chuak le Laimi zong kan ruahnak ai ṭhencho viar le mah hi te a rianṭuan ning vialte hi te Bible ca hi pehtlai in siseh a rianṭuan ning vialte hi zeitindah nang nih na hmuh ning si le Pathian bia kalpi ning le ram a kan ṭhithruai ning le a ṭhithruai ning hi Pathian hi ai lawm ve nga maw ti phun in khin pakhat te kha a donghnak cem ah ka van in hal ta siseh kai lawm. Siseh siseh Donald Trump kong hi kan theih dingmi cu mu Donald Trump thla nan rak cam lio rih khan nan palh cu. Donald Donald Trump kong i thla nan rak cam lio ah khan Kawl Donald Trump nih thimnak a tuah lai ah khan Kawlram ka bawmh lai tiah bia ai kam lo cu. Kawlram ka bawmh lai ti bia ai kam lo. Cun neinganzi politics timi cu kan theih dingmi cu amah Donald Trump hi Donald Trump hi politician a rak si lo cu. Politician a rak si lo i sipuayi tama a rak si i American pawl kha Khrihfa biaknak kha a ṭumchuk tuk cang caah khatlei kam liberal nih khan an uk tuk cang caah American Khrihfa pawl kha an lung a fak i hihi hiticun a sik thiam la lo an ti caah kha Khrihfa mi hna nih khan Donald Trump kha kha zeizong ser thimnak ah i tel ve law USA ah hin Khrihfa kan nganter ṭhan lai tiah an va sawmmi si kan theih dih. An va sawmmi si caah American Khrihfa dirkamh ding kha kha a sawmtu hna le thla a camtu vialte hna nih khan Kawlram ai ṭhi ummi lak le lak lo atu kanmah kan hi atu zong thlan ka sawm nan rizan phi ahcun a lam um ti lo le kha kong kha an i ceihmi si lo cu. An mi nih an rak i tinhmi cu American i Khrihfa nganter ṭhan tunmer ṭhan kha si pakhatnak. A pahnihnak ani nih a chimmi cu American nganter ṭhan mu a au hlan an theih dih. American kan ngar kan nganter ṭhan lai a ti caah amah kha sipuai tama a si caah ai tinh bakmi cu American nganter cun American ah Khrihfa kha dirkamh ṭhan si le cucaah a hung tling le American nganternak ding sipuai lam ah khan tariff a van ti ciamam le ralṭha tak in a van ṭhuat le American hlawknak ding caah cun a palh ṭung lo Donald Trump cu. A fiang thiam ai tinmi khan mu. A pahnihnak ah zeidah palh hoi lo ti ahcun Naingani tama kan timi cu an i thim lio ah hin atu ka van chimmi Khrihfa mi hna zong nih khan tam tuk chawvan an bawmh ve, thla an campiak ve caah amah a van si tik zongah khan thim lio i a rak ṭanhtu hna vialte nih an duhmi kha a zulh bak ve a hau. A zulh bak ve a hau mi si. Le cucaah a biachim ning tein American nganter a timhnak kha sipuayi lei in ngan, ngan, nganter a timh. Le a ngaingai te ti ahcun amah lawng nih hin mi a ṭhawl dawi lo cu. American tamara vialte nih hin USA ummi hi an ṭhawl dawi cio, Obama zong nih a ṭhawl cio ko hna. Le mah hihi anih kha ngan tu in kan van ruah. Anih kha ti kha a thli thup zong tuah loin pawṭin bakin langhan bak i a duhmi cu duh bak, a duh lo cu duh lo bak i a langhter tikah khan kan van hmuh sual khunnak kha si. Cun pahnihnak van chim ka duhmi te cu anmah American ram ah hin American ram hi zei ruang ah a rak dir ti ahcun Europe ram ah hremnak Khrihfa hremnak a rak karh tuk caah celh lo in a rak zaammi an si caah American vulei an rak lamh i lam an van i independent an van lak lan zong ah an i tinh bak mi cu America nih hmanthlak pian cu ti ti a thlir khi mu freedom khi langhternak khi mah khi bak khin an rak chiami cu zeidah si tiah cun American ram ah cun zalong tein Pathian nangmah biak khawhnak kan pe tiah an rak ti i Europe ram hremnak fak tuk in a rak zami an si caah zalong te i Pathian biak ding kha anmah American i an an phung hrampi bak ah American ram ah cun zalong tein Pathian kha amah le Pathian cu a biak khawh tiah an ṭial caah satanic hmanh thei tein American ah cun dirh khawh a si. Kha kan theih bantukin zalonnak a san tuk caah le mah kha Tamara a hong tlin tikah khan a ngaingai te ti cun Mirang zeidah an phan tuk ti cun mu anmah Mirang nih le fa neih huaha ti lo tikah fa pakhat pahnih lawng an neih tikah atu Spain nih hei ti bantuk immigrant pawl kanmah lei i a va lutmi nih khin fa tam tuk kan neih tikah anmah Mirang nih fa an neihmi nakin kanmah immigrant nih a va lutmi pawl kha khi vun hong ka van chim phun ruat lo mu minak nih an hrinmi kha minak nak lo kanmah pawl nih kan hrinmi pawl vialte an karh tikah khan annih cu American ram i hrin an si bak cun citizen an si tikah tu hnu kum 50 ahcun American ah hin amah mirang sitnak in ka dang i a hong lutmi immigrant nih an hrinmi kha an karh tuk lai cang caah tamara hmanh kha Mirang nih ṭuan kho ti loin kha mi paohpaoh nih an ṭih bikmi si. Nuclear bomb nakin an ṭih deuhmi cu American ram ah miphun dang a hong lutmi nih fa tam tuk an hrin ahcun thimnak ah atu American thimnak man ah khoika hla sungphetchet tuahtu si cang. Party nei lomi hna kha dahawh sungphetchet tuahtu an si cang cu. Cucaah atu ning tein Mirang nih le fa an hring ti lo kan nih le nih tam tuk kan hrin ahcun tu hnu kum 50 ahcun American ram ah hin Mirang hmanh nawl nei kho loin miphun nih a tual lai a khammi kha ai tinh bakmi American credit against Kawlram credit against a si lo American kha nganter a timhmi kha a kalpi ko le Khrihfa zong cu nganter a timhmi kha a kalpi bak ko caah amah le a rian te kha a tuan ko le cu ka hmuh ning te si ko kha kan nih kan rak i ruahchanmi kha Pathian ah ruahchannak chia lo in Donald Trump ah cun ruahchannak cun rak chia Donald Trump ah ruahchannak chia phung si lo te atu ka chimmi cu Donald Trump nih ka tlin ahcun Kawlram nih ka bawmh lai zong a ti bal ṭung lo mi ka lak thluahmah hna lai zong a ti bal ṭung lo le khat amah nih ai tinhmi te kha a kalpi mi kha si ko le sual puh ding zong um lo thangṭhat ngai ding zong um lo cucaah anmah ka bia kha phundang ruat lo tein anmah American party pahnih nak hin dah Laimi party pahnih kan buai deuh cang cu he. Si si si. Hello, siseh kai lawm kai lawm. Bate nangmah sinah caan ka van in pek ṭhan kai lawm. Siseh lunglawmhnak tampi kan ngei. Ka papeng zong hi a vun ba ngai cang la voi hnih tiang tiang caan siang tein a vun kan hoih i a kan pekmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lawmhnak biachim ca dih ti lai lo caah khan tu i Donald Trump kong kan vun telhmi zong kha zei si ti cun khi zei ka ti la na ngei le ba tai hi cu a kal pah ca khan kan question he khan tlawmpal te pehtlaihnak a ngeih ruangah khan kan kalmi kha sile a ruah zia tu rak kan thei rak kan thiam u law. Tu lio cu Facebook kan kau ah hin Pathian bia nak in nai ngai hi kong hi amen deuh cang le zei khika paoh ah hin zeitin dah si te cun tu lio i Jeffrey Epstein hei ti bantuk Epstein file hei ti bantuk Greenland laknak ding kong hei ti bantuk hna khi khi kan theih lengmang kan hmuh lengmang mi si tikah khan kan mental zong khi negative side lei ah khan a kal dih rua ti khin ka ruah le kan mental ṭawlnak ah hin biatak theih zong hi thlarau lei kan rak herh ve. Vawlei lei in ram pakhat a rum le ram pakhat a ngaihchiah le ram pakhat a ṭhawn hi GDP in an tah a si ah khan cun population zong a si le population zong in economic lei zong in an tah le thlarau lei ah hin te GDP rak kan tah hna seh law zei level dah kan si cio la ti hi mah le mah biahal zong hi a rak biapi tuk hringhran. Cu ruangah cun hihi thlarau he taksa zong a nungmi kan si ruangah khan taksa lei zong in theihherhmi tete zong kha kan a hau ve i thlarau lei zong in kan mental ṭawlnak zong ah khan le thlarau lei thazaang laknak zong ah hi hin biatak thei hi kan herh tuk hringhran. Cu ruangah cun a kan ngaimi zong nih khan phundang ruah lo tein khan na kan ngaihpiaknak lai zong kha Bawi Khrih min in kan sawm hna a si ahcun keimah question lei ah khan ka vun kal la le a pakhatnak bik ah khan zeidah hal ka duh ti cun crusade na tuahnak ah hin a bik in zei topic khi dah na chim bik ti kha si. A ruang cu mi hi tahchunhnak ka vun lak a si ah khan cun Bawipa nih laksawng a kan pekmi le chim a kan fialmi hi aa dan cio caah khan cheukhat khamhnak thawngṭha chim in um, cheukhat pennak thawngṭha chim in um, cheukhat peknak thawngṭha chim in um, luatnak thawngṭha chim in um. Khatik ah khan a zei hi dah focus deuh in topic hi na chimmi a si timi te kha vun hal kan duh ka pa peng kai lawm. Kai lawm le kei hi thawngṭha kan rak chim ka hrawnghrang ah hin crusade le camp, camping a hlei ce tein camping kan tuah tuk la mu. Camping kan tuah ahcun camping nih ai hmaithlak cemmi cu khamhnak thawngṭha a si. Le cucaah camping tuah ahcun nan theih bantukin Laitlang ahcun camping tuah ahcun sual kong hna nih thum chung cawn ti bantuk kha khan khamhnak ah luhpi ti kha camping formula si ko. Le tu zong hi Malaysia hi camping in ka sawm caah zarkhat ping si lai zarkhat follow up si lai i rom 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 cakuat kan hman la le nikhat ni hnih ni thum chung cu rom dal khat dal hnih dal thum sual kong kan cawng ve ko lai le amah belte cu topic pakhat theng kha kalpi ka nei lo le topic pakhat te hi kalpi ka nei lo mi cu zei ruangah tiah cun atu kei hi Mizo nih siseh Falam nih siseh an ka sawm tuk tikah hin a hleice tein atu hnu thong hnih le pahra hnu le bang cun a Bible a cauk a cauk bak in chim hi kai timh peng. Le zeicahtiah cun Paul nih ca a kuat hna tikah hin velngeihnak khamhnak na thok lai. Cun Khrihfa nun ah a um peng lai. Cun Pathian nih a kan fialmi rian kha kan ṭuanvo kha a chim chih peng lai. Cucaah cun a cauk a cauk i kal hi thong hnih le pahra hnu cun biatak tein ka kalpi le na van ka halmi chung te ah khan Falam le Mizo nih an kan sawm tuk tikah hin anmah nih topic an ka thim caan a tam tuk. Tahchunhnak ah Efesa cakuat na kan cawnpiak lai, Galati cakuat na kan cawnpiak lai ti bantuk kha anmah nih an ka sawm ciami ah khan van request mi tam tuk le kha an an kan request mi kha ka chim tawn. Cuti a si lo si le an ka request lem lo si le keimah nih a cauk a cauk bak i chim hi a herh cang tiah ka ruah caah hin kei nih peknak ti bantuk maw khamhnak ti bantuk maw tu na van chimmi luatnak ti bantuk maw pennak ti bantuk maw hei ti bantuk kha a hran tein then in ka kalpi lem lo le a ngaingai te ti ahcun a hleice tein peknak te hna hi cu ka chim bal lo hrimhrim pe law thluachuah na hmu la hei ti bantuk pe law la sit fei tu la ti bantuk te hna hi cu a chim zong ka chim lo hrimhrim zeicahtiah Jesuh chimmi zong si lo Paul nih a chim balmi zong a si hrimhrim lomi kha khi kan kalpi tuk te atu ka chim lengmang bantukin dawtnak tein pek hmanh kan thiam lo caah khan cucaah zei subject cem thla ti kha keimah nih ka kalpi cemmi um lo. Amah belte cu ka duh bikmi cu a cauk a cauk ning tein duhnak caang pakhat te lak in topical sermon i kal thluahmah si lo khan atu zong hi a cauk a cauk tein cawn thluahmah kha ngai kai timh cemmi si. Tahchunhnak ah atu hi Efesa cakuat ka ṭial i cauk zong ka chuah i mah kha kha Efesa cakuat te hna khi dal khatnak le dal hnihnak ah khin kan tuah ṭuanmi tel bak loin Jesuh Khrih ruang i velngeihnak in kan comi laksawng khamhnak velngeihnak a chim lai. Dal khat in dal hnih mu. Dal thum tiang ah a chim lai i dal khat in dal thum tiang ah khin minung kan tuahmi tel bak loin zumhnak le velngeihnak thawng in Jesuh Khrih ah kan covo a kan chimh lai, kan covo mu. Kan covo a kan chimh lai i dal li in dal ruk tiang khi cu Pathian fa a simi hna nih kan ṭuanvo a chim ṭhan lai. Cucaah covo lawngte chim peng kha a phung si lo. Ṭuan lawngte chim peng kha a phung si lo. Kha kan ram nih kan kalpi ning ah khan a cheu nih ṭuanvo lawng tein kan chim tikah pulpit cungah velngeihnak thawngṭha um ti lo. Tuah ding le tuah lo ding lawngte kha ṭuanvo lawngte kha pulpit cungah kan aupiak cang. Khan mi nih kha an i fiang kho ti lo cu. Ahodah kha ṭuanvo lawngte chim khan ahodah piangthar kho la? Cucaah cun covo le ṭuanvo um. Cucaah Efesa khi ka chim lengmang mi cu dal khat in dal thum tiang ah khan zumhnak thawng i kan covo a kan chim hnu ah dal li in dal ruknak kha kan ṭuanvo a chim ko lai. Le kha bantuk kha kan ram zong nih a herh ka timi cu balance in tling tein chim thiam a hau. Peknak kong lawng te chim ti bantuk kha a um kho hrimhrim lo. A ngaingai te ti lamang cun nai biahal nan ka halnak ka chim cang. Mi nih Pathian dawtnak a hngalh taktak ahcun pe hlah tiah thlauh a pek ṭhiamṭhiam la. Pek tlak Pathian a si hngalh a pek tuk la. Mi nih Pathian dawtnak a hngalh lo ahcun na pek lo ahcun Pathian a pe hlei la lo. Cucaah peknak te hna cu a ngaingai ti ahcun Pathian dawtnak kan hngalh hnu ahcun kan covo fiang tein kan hngalh ahcun kan ṭuanvo kan hngalh hrimhrim lai. Cucaah ṭuanvo le covo kha then tuk in thawngṭha bia kha kalpi phung si lo tiah ka ruah caah atu zong theih ko a cauk a cauk tete in ka kalpi ciahmah i Pathian nih a ka dawt ve i thong nih le pahra hnu le bang cun a cauk a cauk bak i chim kha kan ram zong nih a herh ti an ti caah kei hi atu hi cu a cauk lawng te bakin ka kalpi mi si. Crusade camping ka tuah zongah atu zong si ko la camping si zongah mah kha he ai kaih deuh mi ka thim lai i Rom te hna ka thim lai i Galati te hna ka thim lai khati peng khan kei hi ka kal ko lai. A topic pakhat te kha lak in ka kal lem lai lo ee ti te kha a ka sawmtu chan nih an ka request belte ahcun an ka request mi te subject te kha kal lai i cucu si ko lai. Hello. Siseh ka pa peng a ṭha tuk. Thlarau lei rianṭuannak hei ti phun khi teh na thawng ṭha si ma khin na van telh pah ve tawn ma? Thlarau lei rianṭuannak he? Thlarau rianṭuannak hei ti tahchunhnak ah thlarau laksawng hei ti bantuk thlarau rianṭuan holh theih lo revival hei ti kan in hal ciami ah khan ai tel ko na te khin nangmah nih teh thawngṭha na chim tikah teh khi khi deuh khin aupi ve tawn ma? Ka aupi ko. Amah belte cu thlarau laksawng kan theih dingmi cu mu thlarau laksawng le thlarau theitlai hi kan thleidan thiam hau. Kha a si ahcun pakhat te kan theih dingmi cu Laimi nih thil cu a intent, a purpose mu Pathian intent kha zeidah si? Pathian nih Thiang Thlarau a kan pek lio ah khan zeidah a intent mu zeidah ai tinh? Mah kha na theih lo ahcun, mah kha ka theih lo ahcun, zeitik hmanh ah Thiang Thlarau na co zongah khan na co sawhsawh a si. Pathian tinhmi kha na khen ṭung lo ahcun. Asiahcun ka van chim ta mu. Jesuh Thiang Thlarau kha a zummi pek ding a kan kamh ti. A kan kamh caah zeiti Thiang Thlarau kan pek hna lai. Thiang Thlarau nih cun zeiti zeizong vialte an cawnpiak hna lai. Kha Thiang Thlarau na comi kha a lam lawng na lampi i zeihmanh an cawnpiak ṭung lo ahcun an pekchan si ti lo cu. Thiang Thlarau nih khan zeizong vialte an cawnpiak hna lai. Asicun Thiang Thlarau cu zei? Cawnpiaktu Thiang Thlarau. Ti. Pahnihnak kha biatak chungah an hruai hna lai. Thiang Thlarau nih mu. Thiang Thlarau a kan pekchan kha a kan cawnpiaktu ding le biatak chung a kan hruaitu ding. Thiang Thlarau ka co ti i i lawmh ngai i biatak chung zongah luh hlei lo. Biatak chung zongah Thiang Thlarau nih a kan hruai lo ahcun kha Thiang Thlarau Pathian nih a kan pekchan kha a si ti lo cu. Atu ka chim pengmi si. Laimi nih atu Thiang Thlarau rianṭuannak kan chimmi hi a Thiang Thlarau pi kan conglawmh ngai le Pathian nih a kan pekchan kha kar hlan kan i timh ti lo ahcun a kan pek chan a intent cu a purpose taktak cu a main point kha zei dah si ti kha kan theih peng hau. Kha Jesuh nih zeiti Thiang Thlarau nih zeizong vialte an cawnpiak hna lai, biatak chungah an hruai hna lai kha an fimter hna lai ti cu Efesa ah a fim lomi hmanh kha an fimter hna lai ti. Cucaah Thiang Thlarau cu zei kan pianthar hlan nakin pianthar hnu ah fim deuh deuh ding si. Thangṭhat zong ah fim tein thangṭhat ding si. Kha kha kei ka kalpi mi si. Thiang Thlarau a kan pek chan te kan hngal lo ahcun cun Thiang Thlarau laksawng kha nan ka hal ṭhan te ṭha lai ti ka ruah i Thiang Thlarau laksawng ka van chim rih lai lo i Thiang Thlarau laksawng a kan pek lio zong ah hin zeidah ai tinhmi Thiang Thlarau thei tlai ding si. Thiang Thlarau thei kan tlai khawhnak hnga ding caah Thiang Thlarau laksawng a kan pek. Mu kha a si cun Thiang Thlarau laksawng cu ka la ti dal hnga um dawtnak te hna lawmhnak te hna mi zawn ruahnak te hna mu cuti si ahcun holh theih lo ka neih mi zong thawngṭha chim ka thiam mi zong mizaw ka damter mi vialte zong zei caah dah kha Thiang Thlarau laksawng kha a ka pek thlarau thei ka tlai khawh nak hnga ding caah a si thlarau thei ka va tlai ṭung lo i dawtnak hna ka neih ṭung lo ahcun ka holh thei lo cu dei darkhuang tum thawm men si van holh hmanh thiam ning law thlarau thei ka tlai ṭung lo ahcun Ziang ka lo maw? Mizaw zong damter kho ning law, mithi zong thawhter ning law, kha thlarau laksawng mithi ka thawhter khawhnak le holh thei lo ka holhnak nih khan khika i ai tinhmi thlarau thei a ka tlaiter cung lo ahcun ai tinhmi kha laksawng tiang si lo cu laksawng a kan pekmi kha thlarau thei kan va tlai khawhnak dingah khan si. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak cu tampi chim kha na ka hal lo nan kan chim lai. Mi nih an ka hmuh ning khi Thiang Thlarau hna pom lo ka ruat cu holh thei lo a neimi pa ka si. Holh thei lo nei lo holh thei lo a neimi pa ka si hi. Asinain kan ram nih an kalpi ning holh thei lo le an kalpi ning cu bye bye bak si. Pathian nih a kan pek chan um. Zeiti holh thei lo a comi nih cun zeiti amah le Pathian kar thazaang laknak si a timi si. Midang ca zeihmanh ai sai lo holh holh thei lo kha. Cucaah thla kha cam kha cam kha cam lai i Pathian le keimah kan i pehtlai thazaang a lak khawh ding a si ahcun holh theih lo kha ka ka na chuak ko lai. Cucu aho caah keimah le Pathian kan i pehtlaihnak ca i thazaang laknak ding caah si. Holh theih lo kha midang thazaang peknak he zong ai sai lo. Zeihmanh ai sai mi si lo. Kha kan kalpi ning kha a hmaan lo mi si. Atu ah hin holh theih lo ka nei ti hi ho nih thei la lo. Ka rak holh lio a theimi ka hawi le taktak dah lo nih cun an thei la lo. Le holh theih lo hna pom lo bantuk lam hna pom lo bantuk an ka ruah le holh theih lo a neimi pa ka si. Asinain Thiang Thlarau nih a ka pek chan kha keimah le Pathian karlak kan i pehtlaihnak ding i thazaang laknak caah holh theih lo kan pekmi si. Khakha cu tiang cu Thiang Thlarau rianṭuannak kong tawinak in na van ka halmi chungah maw ka lawm. Siseh ka peng kan i lawm tuk fiang tuk hringhran le kan kalpi thluahmah ko la le kan kan caan zong kha van kal thluahmah ve caah khan question number pahnihnak cu um, Daniel cauk hrilhfiah na tuah hnawhchan le Efesa cauk hrilhfiah na tuah hnawhchan a ruang cun um, RC ti RC i an IRC Bible i kei kha fianghlang tuk in ka theih lo ruangah khan kan hal hnawhchannak a si ruangah khan mu um, Apocrypha Apocrypha kanmah Bible in kan chim Kawl holh kan vun i hlan si ahcun Jiampe ti mah Jiampe khi khi chungah khin Zeiruah dah RC nih khin an va lak hnawhchan a si hnga, an pe hnga lo. Cun khi khi zei set khi dah Apocrypha khi zei set khi dah a va si hnga? I Apocrypha ahcun kei ka theih tawk ah khan cun Wisdom of Solomon hna khi aa tel ti cu si. Le zei set khi dah va si hnga nang nih teh khi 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 teh va hlathlai ding in le va hrilhfiah ding in khin teh na saih win sa maw? Hoi nan nak cun khi khi zei set dah a si hnga timi khi van theih ka duh oh. Khan. Se ka lawm. Apocrypha cauk khi Apocrypha cauk khi mu keimah zong nih ṭha tein ka rel. Ṭha tein ka rel le cun a fawinak tein tawi tein ka van in leh la le mu caan saupi lo in. Apocrypha cauk hi zeitik caan ah dah an ṭial ti ahcun Pathian silent period an ti mu. Ta kan van fiang khawhnak hnga ding caah Genesis in Biathlam sorry Malakhi kan ti lai cu ti. Genesis in Malakhi ah Pathian nih profet tampi a hman hna. Le kha Jesuh a rat hlan karlak kum 400 karlak kha khakha Pathian nih minung a chawn ti lo. Jesuh Khrih in chawnh a kan timh cang caah kha karlak i Pathian nih minung bia a ruah lo karlak i ṭialmi si tam a tam u kha. Na van fiang thiam dak maw? Silent period timi Pathian le minung karlak mu. Oh, kha a ruang cu zei ruang ah dah tam deuh nih hin kan pe le RC nih hin an lak theng timi te zong kha fian si la karlak. Oh si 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 le si le ka van chim la le mah kha pakhatnak cun a pahnihnak ah khan a dihlak in na rel ahcun khi tenglam tuanbia bantuk menmen mu a si kho lomi thil kha a tam tuk. A van fiang thiam dak maw? Bible ca i van khumh ding i mu a si kho lomi thil kha ti cawk lo a um. A ṭhami tampi a um ve mi lak chung khan a si kho lomi thil kha tam tuk a um. Le cu pinah atu kan Bible bantukin Pathian nih anih sinah a chim le ti bantuk si lo khan tuanbia bantuk sawhsawh i mu a kalmi thil kha a tam tuk caah mah kha kha Bible canon an rak tuah lio ah hi cu Bible ca a pom awk tlak a si lo ve tiah an rak timi chungin cian pe ah an rak chiah i le cucu RC nih an rak kalpi ve mi tu kha cu atu ka chim bantuk an nih kha an hei pom caah ti le atu ka chim bantuk an pom ti zong ahcun a dihlak te cu khi a dang an pom vialte cu an pom viar ve theng lo cu kha chung khan an lak chihmi an hei lak chih khomi hei ti vial khi si ko tawinak cun. Siseh, ka lawm a si ahcun vai lo kha tunai kan halmi kha Daniel cauk na ṭial hnawhchan le Efesa cauk na ṭial hnawhchan kha. Ti Efesa cauk hi cu tu zong hi Galati ka ṭial cuahmah ko le Galati hi cauk ṭial hi a har tuk le atu Efesa ka ṭialmi hmanh hi U Thawng Thluai te nuva nih an ka anmah tein an phaisa in an kan chuahpiakmi si le ting 70 hrawng a dih tikah khan anmah ban in ka chuah si lo cu kanmah te man cu kan i chuah kho lo le keimah ka thlacamnak te ahcun Pathian nih a ka hngalhter ve mi ka hmur ka kai ka chim khawh lomi hi Pathian nih nun a ka hlanh i tlam a va tlin khawh ahcun a biakam thar dihlak ka va ṭial kho lo hmanh ah Paul cakuat tal hi cu a dihlak in ṭial ve ning law ti ka duh. Zeicahtiah atu kan chim khawh lomi kan va thih le hmanh ah YouTube i a va ummi hna cu a va rawk te kho. Cun ca tal hin Pathian nih a ka hngalhter ve mi a hleice tein Paul cakuat dihlak hi cu ka nun chungah hin ṭial kho ning law ti kha ka duh. Le Rom zong hi an ka fial tuk nain kan tlawng tuk le catṭial hi a har taktak ka tlawn tuk tikah hin mu. Atu ni te cun keimah nih cun 55 hrawng ka si hnu hi cun atu bantuk ka tlawng ti la lo ka ti. Le caṭial deuh hin kai la lai i a biakam thar kan nun chung in ka va ṭial khawh dih lo hmanh ah Rom sorry Paul cakuat tal hi cu ṭial thlu ning law ka duh hmailei caah ti kha kan miphun hna nih van thei ve hna seh ti kha ka duh i keimah nih kai hmuh ning le cu ka van ṭial mi si le Daniel tu hi cu ka cawnpiaknak crusade ka tuahmi ka cawnpiaknak ah khan Falam lei ah voi tam ka chim caah khan an ka request tuk mi si le zeicahtiah vulei caan donghnak kong chim ning kha ai khat lomi tam leng luangmi cungah khan le mah kha Daniel le biathlam nak biathlam ka chim man lo caah Daniel kong hin atu kha voili ka chim cang mu voili a tangmi zongah khan uknak Pathian uknak vialte le hmailei caan vialte hi Pathian kut ah um ning le Pathian tinh ning tein kan Bible ca ning in vulei vulei politics a kal ning atu American tiang le vulei caan donghnak ding tiang hi kan Bible ca i a rak um ning Pathian kut i a rak um ning kha fiang tein kan hngalh khawh nakhnga ding caah tiah vulei caan donghnak kong kha biakam hlun ahcun Daniel ah a fian cem caah khan Daniel kha ka van chimnak si a ca la bang cun ka ṭial kho lai lo i sermon tun ka van chimnak si. Siseh kan lawm kha comment ah khan zeitindah mah cauk kha kan ngah khawh ve hnga ti an nan ti caah khan na zuar maw asilo zeitindah an va ngah khawh ding si hnga kan ngah cio khawh Efesa maw? Na cauk na na hrilhfiah na ṭialmi paoh kha. Na ṭial cangmi kha salai cu. Oh, Efesa hi cu tutan ah hin Malaysia nih ca pai ukul kai ke ni Malaysia i ummi ting lo nih cun an van hmu khawh ṭheo la. Le atu Malaysia ka tlun hin lam a ṭhat ahcun Saiha Lawngtlai Saiha lei Mizoram kan lut lai i Mizoram ah cahmi sinah ukul 30 cu ken khawh kai zuam lai i le USA ti bantuk a dang ka kua lo Australia um fawn cun Kawlram chungah cun uk thong hi an tuah nain Pathian thawng hi a dih lei a cang. Le US lei hi an ka hal tuk nain ka kuat khawh lo caah zahnih hrawnghrang US lei va kuat te ding si le ka chiah cu lo cu a um lo. Bette ka van i tenh ta la siseh ca peng kanmah Europe lei zong van kan kua ve te law. Tiah rangkun khin sa ṭaih khin van kan kua te ko. Ma khe khin Norway Denmark caah. Nangmah nangmah ka van kuat te la le khan keimah van ka kuat van ka kuat te la. Cun kan ministry zong nih hrilhfiah pakhat cu a si khawh chungin sponsor kan van tuah ve te lai cu. I atu i bete khuaisan a van kal hlan Atu ah kan Galati ka tial mi he Galati ka tial mi he li min ka tial la la tukum chungah simin nan ministry nih gospel bin sin i hmai thlak te lo ko so. Ah sasa mu. Sasa bete na van luh hlan te ate atu i bete nih a van hal mi holh thei lo kong na van leh mi te kha holh thei lo kha cu na van leh dih cang a fiang ngai. Atu kan ram ah hin holh thei lo hlasak i laam kha ṭhenkhat pawl nih khan an doh ngai i ṭhenkhat pawl nih khan an kalpi ngai. Kei u tu kha cu holh thei lo kha ka nei lo le a hla zong kha ka nei lo le i mi hi hi zeitin thlen an hmuh ning si atu Malaysia le Laitlang hrawnghrang i a lar ngaimi kan ti ko lai cu camping crusade poah ah worship hla van sak i holh theih lo a thiammi nih van sak i pulpit ah lam dih makha kha zeitin thla nangmah nih na hmuh ning cu khawh cun bette nih a van kal ve te la. Thai thai nih khan ka hal te sala te khan ka leh te ko la. Eh sa sa thai nangmah nih hal te mu bette na bia kha van pe ko thai i ca kan chia la. Kha utha utha Thai nih khan ai pe thlai deuh la. Utha nih vun note ne seh makha kha cu. Cuti si ahcun ka question ah ka vun kal ṭhan la le kan i lawm tuk hringhran. Le Pathian rianṭuan zong na si fawn tikah ti ka pa peng. A hi cu kei tuzan ka question hi cu personal lei kam deuh khi a si le biakku nih khan a Bible lei kam deuh kha cu ṭuan vo nak te ah khan cun comment nan ṭial mi zong kha kan rel piak dih ko hna ka question a dih hin biakku nih a vun tenh ṭhan te la comment nan ṭial mi kha timi kha vun chim ta ka duh. Le zeitluk in dah ti nangmah hi Pathian rianṭuan na si fawn tikah zeitluk in dah Pathian he relationship na neih ning a si? Zei khen in dah relationship na neih? Pathian hi zeitluk in dah caan na pek? Cun na chungkhar hi zeitin dah na hruai ning a si? Timi kha le cucun a pathumnak ah ka question kha ka vun tlang ka vun kawp dih la le ti caan zong a vun kan daih lo sual la ti khan thlarau lei puitling kan si khawhnak dingah hin tuah le cawn a herh ko tiah na ruahmi zong kha van kan chim chih law cun Pathian nih a kan pekmi covenant si lo in nawlbia si lo in nawl ngeihnak hi zeitluk in dah a rak biapit nawlbia si lo nawl pek zong si lo in nawl nawl ngeihnak timi hi thlarau lei ah hin zumtu nun ah hin zeitluk in dah a biapit ve timi kha vun kan chim chih law mah question pathum te kha si la kai lawm. Aw I keimah le Pathian kan i pehtlaihnak hi cu zei ka ti lai khi tampi chim ding um lo. Le kei hi Pathian nih hin a thim bak in a ka thim ve le a ka kawh ve le a ka thim i a ka kawh lo ah hi cun pastor rian ṭuan ci cu a timh in kai tim bal bak mi si lo. Ka nu nih hin an ngakchia tein Pathian rian ṭuantu dingah kan ti ti ka lu cung i kut chuan i thla cam hmanh ah hin ka nu kut hna ka rak lak piak tawn i cuti ka duh bak lo i pastor chungkhar ṭhangmi kan si tikah pastor sifah a thei tukmi ka si caah khan kai thim bak lomi kha Pathian nih ka lu le ka taw kha le ka khel ah ka leh le Pathian rian ṭuan ka um le Pathian he kan i pehtlaih ning tu cu ka rak pianthar khawh ka in Bible sianginn kan kai hi Pentecostal sianginn ah kum li a kaimi ka si caah kan van pianthar ka bak in Pentecostal movement kan van luh tikah hin atu hol thei lo hol te hna rawl ulh te hna ti bantuk kha pin tuk khin kan rak kalpi le Pathian nih ka hmang seh ti rumro kha mino lungthin he maw kha hrawng hrang kha kan emotion kha fak tuk in kan rak kalpi le kha lio kha rawl ka ulh cem lio caan si ka bo ah hin maw rawl ka ulh cem lio caan cu BTA kan kai lio thawng chim kan i thok ka BTA kan van dih ka ti bantuk kha le crusade tuah pah te hna hin ninga te hna kan rak ul pa khin kan rak tuah le kha kan emotion kha a rak fah tuk tikah khan atu tiang kan paw te hna kha khi kan chia le ṭha thleidan khawhnak kha a rak i din. Tuni na van ka halmi ah khan nun cawn timi zong ah khan maw zeiti dah Khrihfa nun kan nun kan cawn lai ti ah khan kan theih dingmi cu atu ah Thiang Thlarau nih ai tinh bikmi ka chim lengmang mi cu Thiang Thlarau nih ai tinh bikmi hi na chia le ṭha thleidan khawhnak ka chia le ṭha thleidan khawhnak ṭhawnter seh. Kha atu cu kan i thawk ka khan kan emotion kha fak tuk in khi usa kan rak pek tikah khan kan chia le ṭha thleidannak kha rak i din cu. Amah belte Pathian nih a rak kan sermi kan tharhi kan pawpi kal ning vialte kha amah a kal ning in a kal tikah kan emotion kha fak tuk in kan kalpi rawl hna kan rak ulh tuk tikah kan paw te hna kan hin ni tiang kha kan ciam ai kha a ṭhi. Le ka chimmi cu cucun Bible ca hi ka rak rel tuk i kan inn hi le pan song inn dot hnih si i Ka thaw bak hin inn cungah Bible ca he ka rel tuk i bi ka kai lio hrawng a rel bak hin ka rel tuk tikah hin thaithaw ka ei le ei lo ka thei lo. Le thaithaw hna nak ka ei tak le ka nu nih hin a leng rua ti le zan lei ah inn le inn phia ding in chaw hong kai le kan mun thut ko ti le o ti le zia rawl hong ei lo ti le rawl ei maza ka ti le thaithaw ka ei le ei lo thei lo khin zan lei pahnih tiang te na khe Bible ca he a rel bak in ka rak rel. Cucu BTA ka kai lio le thawngtha ka chim ka mu. Le ka nu nih hi tiang tiang na rel ahcun ke a rak ka ti le ka thluak hna hman lo lai ka rak phang. Le cucu kai thok ka bia ka chim bia mu. Le cuticun ka um le amah belte cu BD kan hong kai MJ kan hong kai le Pathian rian kan hong tuan tikah hin nihin ni ah hin kha bantuk khan rawl zong ka ul kho ti lo. Cun Baibal ca zong kha a dihlak in khan ka rel kho ti lo. Amah belte cu Galati ka rel si le Galati, Rom ka rel si le Rom. Takhan keimah nih khan le a tawinak tein keimah le Pathian karlak pehtlaihnak kha keimah le Pathian karlak pehtlaihnak kha zeitin thlah a hau cang tiah cun time management a hau cang. Kha cawn hau mi si. Khrihfa nih kan ṭhan khawhnak hnga ding caah timi kha mu. Le thawngṭha chimnak zong ka chimmi cu tawi tein ka van chim lai i a kan ngaitu pawl zong nih kan theih dingmi cu thawngṭha ka chim ka chim lengmang mi cu thlaici pakhat khi mu thlaici pakhat khi lai lei in lo thlomi kan si caah lo thlo in kan tahchunh a si ahcun thlaici kan van thlak bak le thlaici a khohtertu dingah khin ṭhal ruah kan hngah cu mu faruah thawh khi faruah thawh hong hrang le thingkung te hna ngen a van khiah duahmah le vabu van choih cu mu mah khi ṭhal ruah faruah thawh ruah hong hrang mi nih khan thlai kha a kheuhter kha le mah cucu thlarau lei kan ram i ka hmuh ning ka tahchunh mi cu camping crusade ti bantuk le tu bantuk i hallelujah voi 70 auter ti bantuk lam hna i emotion a tlik hna tlikter ti bantuk kekkuai lakin khan na sul i phuang ko ti kha piangthar lomi thlaici kheuh ka van chim bantuk khan mu piangthar lomi hna hramhrami tlaih i khat an van kheuhnak ding ah khan khakha a ṭha tuk ve mi si le ṭhal ruah ka tahchunh mi si voi khat ṭhangnak kha a van fiang hnga dek maw le kha ca khan atu i khi Pentecostal movement mu atu ka van chim mi kekkuai lakin thla cam ti bantuk kha bantuk pawl kha khi Pathian dawtnak a hngal rih lomi thlai kan van ci i a voi khat kheuhnak ka chim bantuk khan camping te hna i khat i ti kha a hrang namnak Pathian dawtnak a hngal lomi an hngalh khawh ve nak hnga zutama te hna kehkuainak ding caah a ṭha bak ve mi si. Sihmanhsehlaw atu ka van chimmi te kha zeidah si ve tiah cun thlai khi a kheuh hnu ah khin ṭhal ruah tam tuk a sur ahcun a rawk dih lai. Thlai ṭhannak ding ah khin zei ruah dah kan hngah tiah cun fur ruah dawh kan hngah cu. Le cucaah kan van pianthar i kan kehkuai i kan van pianthar hnu ah khin kanmah le Pathian karlak pehtlaihnak kha thlacam nun kan neih hau. Atu ka chim te thlacam te kan neih ahcun thlai kha fur ruah nih a ṭhanter bantuk in personal keimah le Pathian karlak pehtlaihnak te thlacam nun kha fur ruah he kan chim a si ahcun pianthar hnu i nun ṭhannak ding cu thlacam nun neih bak hau. Thlacam nun neih lo cun nun a rocar. Le cucaah amah belte cu rawl ul in thla ka va cam khawh ti lo caah khan time management chungah khan keimah nih nikhat ah ma cu zah te thla ka cam la timi te kha ka nei peng. Le kei hi ih lai thlacam hna ka hmang lo cu. Ih lai hna hin ihkhun te hna hin chikhat te van thudi duk ti thlacam ka hmang lo. Kan nu nih Pathian rian ṭuanpi ih lai zong ah thla na cam lo ti. Ihkhun ka phak hlan ah ka ih hlan i ca ka rel i ihkhun ka phak hlan ah minute 10 ka cam la. Atu ka chim bantuk khan keimah le Pathian kai pehtlaihnak nazi 24 chungah khan quiet time timi te kha mu keimah personal le Pathian kai pehtlaihnak caan te kha kaan dah ka pek hau. Le Mirang pawl nih cun nikhat i caan an hmangmi chungah khan an ciama yi caan ah caan an pek. An pi nge hi caan ah caan an pek. An pawcawmnak caah caan an pek. Laimi cu khatin kan ṭhen lo cu. Le cu caah atu cu rawl voi tampi ka ul ti lo. Cun rawl ul zong ni khat ni zong thlak cam kho ti lo. Amah belte zeitluk crusade ka tuah hmanh ah rawl ei lai le i lai lawng si lo. Nikhat ah hin Pathian le keimah karlak pehtlaihnak thlacam caan te kha mi theih lo ah caan tim zong ka cam ko la. Le khat te kha keimah nih khan ka zulh ding mi timetable te kha ka taksa ca i ka herh bantuk tein Pathian le keimah karlak ca te kha ka pek peng. Le cucun ka pianthar ka tein thawng chimnak zong ah ka chim i ka pianthar ka te hin pakhat Pathian nih a rak ka hngalhter rua tiah ka ruah ve mi pakhat cu ka pianthar ka te hin thla ni khat a si ahcun phungthluk bia dal khat khi ka rel. Bible ca dang ka rel hlan ah mu cucun thlathar ni hnih si ahcun phungthluk bia dal hnih cu hnu law law a dang kha ka rel. Le kha ti khan phungthluk bia kha kum nga hrawng ka rel ahcun phungthluk bia kha cauk chung lawng um ti lo hin hika hin a um. O kha bantuk khan time management ti bantuk kha taksa i sipuai i kan cawn i chiamai ta kan cawn bantuk te khan thlarau lei zong khan cawn hau. Cucu thiang thlarau kha Jesuh nih zeizong vialte an cawnpiak hna lai timi ah khan caan hman ding tiang kha. Le atu hna hi a ngaite ti ahcun hi nan ka theih ko. Ka tlawng ka vak tuk tikah catial hna cu a fawi bak lo cu. Amah belte in tu ka chim bantukin Pathian le keimah kha lai ka tial ve lai ti i hramhram i caan kha keimah nih ka suai lo i keimah nih ka tenh lo ahcun cauk pakhat ṭialnak caan zong kan nei bak lo cu. Kha bantuk chung te khan keimah nih khan caan kha ka hman peng. Cu vial siseh law. Le cucaah cu a cheu nih an timi cu Pathian bia a theihmi hi a cauk relmi hna ṭha tuk le si ko la ti bantukin Europe nih an rak ka hal lio ah khan Pathian biathliang hngalhnak a secret hong kan chim seh hei ti bantuk mu an ṭial le zeihmanh Pathian biathli ka hngalhnak secret ka hngalh hawi hna i ka hngalhnak deuh ding khan ka rel deuhmi cauk ṭha zong um hlei lo zeicahtiah cauk cu kan rel cio ko hna cu Pathian rianṭuantu nih cun amah belte pakhat te chim ka duhmi cu Pathian nih chimtu ding ah a ka thim caah ka miphun hna nih hngal seh ti a duhmi kha cu a ka hngalhter ko. Vanlawng kai cit lio zong ah ka ruah lo pi zong khan a ka hngalhter ko. Ka cawn pah cu ti mi ka cawn piak cuahmah lio zong ah khin khi mah cu mah hi ai pehtlai timi kha cucun Thiang Thlarau laksawng ah khan kha biathli hngalh khawh ai tel cu. Le cute cu Bawipa nih Thiang Thlarau laksawng ah khan a ka pek ve tiah ka hei ruah. Le ka innchungkhar ka zohkhenh ning tu cu ka zohkhenh kho lo. Ka innchungkhar hi le ka zoh ka zohkhenh kho lo ka tlawng vak tuk le ka innchungkhar hi caan zong ka pe tuk hna lo le ka va um caan hmanh ah khin chungkhar pumhnak tete zarhkhat i voikhat kan tuah zong ah khin kan nu nih midang lawnglawng bia ṭha na cawnpiak hna le na fale chungkhar zong bia ṭha na kan chim le kan cawnpiak ve ti le chungkhar pumhnak ah hin i cawnpiak sa si lo ka ti. Chungkhar pumhnak ah he te nan fale nan cawnpiak tuk hna le nan sik tuk hna le fale nih chungkhar pum zong zet viar chungkhar kan van pum lai ti a ka sik ṭhan ko la ti phun i hmaichia nawn i um kha chungkhar pumnak kha bantuk tuah phung si lo ka ti le chungkhar pumnak kan tuah si le kei cu hla kan sa, hla fung khat kan sa, cun tuan deuh cu ka fale pawl kha Bible ca kan rak relter tawn hna. Cun thlacamnak kan nei, kan thla thla kan cam, Bawipa thangṭhatnak thluachuah thangṭhatnak hla kan sa, Bawipa thlacamnak in kan dihter. Cu ti peng cun chungkhar pumnak ah ka fale pakhat hmanh cucu tuah tuah hlah tiah ka cawnpiak rih hna lo. Le a herhmi tete pumpak tete hiti ka chimhmi hna dah ti lo cu. Le chungkhar kha zei Pathian nih na hruai hna tiah khan ka hruai kho bak hna lo hi tu tiang cu le ka hruai khawhmi hna te cu atu i phungthluk bia ka chimmi te hna ka fale kha rel ve u tiah ka ti hna le kan an va rel taktak le rel taktak lo zong ka thei rih lo hi. Le cu te cu chungkhar lei ah hin caan ka pe kho lo ngai cu. Ka tlawn lo ni khat i chungkhar pumhnak tuah zong hi na ngai lo tuk hei ti sik phun kha ka ti rih lo he. Siseh, siseh, kan i lawm tuk. Tunai i example na lakmi tete zong kha a detail tuk hringhran, a fiang thlang tuk. Eh, ka van pe ta rih lai. Example ka lakmi kha ka dong lo, ka philh hoi. Atu i fur ruah, fur ruah tiang ka chim kha mu. Le fur ruah a hong dih bak khin fang an van awm khi aw. Fang an van awm le fang an van awm ah khin fur ruah kan hngak ti lo cu. Le mah khi fang a van vui bak khin khuasik ruah a sur lo ahcun fang khi a hi tam. Khi Laimi kan fiang khawhnak hnga ding ca mu. Fang khi a hi a tam i cucaah thlasik ruah hung khuasik ruah surmi nih khin fang a awm hnu i a thatter. Le mah khi hnu khin thei ṭha kan zun. Le cuti si ahcun thlai a keuh in thlai hi ṭhal a keuh thlai a keuh in a theipar ṭha kan zunnak dingah khan ṭhal ruah le ti faruah thawk timi ṭhal ruah le fur ruah le khuasik ruah nih a kan toih. Mah cu kha a zatawk tein a sur lawnglawng ah thei ṭha a tlai. Le cucaah cun khuasik ruah ka van timi te kha thei ṭha kan tlai khawhnak hnga ding caah cun thangṭhat lawng si lo, thlacam lawng si lo, Pathian biatak hi Baibal ca hi kan thlah bak lo hau. Le cucaah a tawimi te cu ka chim ahcun thangṭhatnak lawng te, hla lawng te le lam lawng te le thangṭhatnak lawng te na kal peng ahcun biatak le tak lo pakhat zong na thei la lo. Cun thla lawng te na cam ahcun thla lawng te na cam ahcun kha nangmah santlaihnak nai hmu la le midang santlaih lonak lawng te na hmu la le kha thla lawng te na cam peng i Pathian biatak na hngalh lo ahcun Atu ka chimmi kha si. Ruah phun thum ka chimmi kha ṭhal ruah tam tuk zong a ṭha lo, fur ruah tam tuk zong a ṭha lo. Fur ruah tam tuk sur selaw kan fang kiak dih la. Cucaah cun ruah hi thlai ṭha a kheuh khawh nakhnga ruah hi a tawk zawn te dawh Pathian nih a surter cu. Cucaah Khrihfa pakhat nih thei ṭha kan tlai khawh nakhnga ding caah hin pianthar lawng a za lo, thangṭhat lawng a za lo, thlacam lawng a za lo, biatak hrimhrim zong hi kan hngalh a hau. Cu biatak na hngalh hnu ahcun nangmah na sual na hngalh lawng si lo, Pathian biatak ṭha tein na hngalh ahcun midang a sualmi hna ruahthiamnak tiang khin a hmuh hna la. Aw, theihthiamnak tiang khan pek lai. A ngaingai te tiah cun Efesa a chimmi ah khan ral kan teinak taktak cu thlarau ral thuam tling a ti ah khan a donghnak ah a chim thluahmah le a donghnak ah zei ti cucaah kan ralpa kan va teinak ding ahcun Pathian biatak vainam kha i lak u ti si. Le cucaah cun thla lawngte kan cam i rawl lawngte kan ul i Bible ca hna Pathian biatak kha kan rel lo kan hngal lo cawn duhnak zong kan neih lo ahcun tuan i ka chimmi kha Pathian duhnak nakin Pathian deuh te la. Aw ti tikah hna in mu. Le cucaah cun khate kha a pali ning te khan khi balance te kan kal lawng lawng ah hin kan Khrihfa nun thei tlai hi ai dawh lai ti kha ka example cu na van ka theih ta ṭhan le kai lawm kha. Si ka pa peng ṭha tuk hringhran. Hei he za peng thaizing hi nai thawh la ma? Kai thawh la. Nazi pezat na kal la. Pasarih in ka hin kan chuak la le pakua le minute pahra hrawng kan zuang te la. Cuti sia cun atu hi pahra le cheu sile hleikhat tiang ma kan kal la. Hleikhat tiang cu poi lem lo. Thai i hi behel deng panga hrawng hrang a nei le lenh tak cu sa thiam la lo. Sasa kha bette. Siseh elaw sia cun a donghnak bik ah khan ka vun in hal la le tunai na van chimmi kha a ṭha tuk hringhran i pum zong hi i dawt thiam hau time management zong hi thlarau lei puitling sinak ding ah hin a biapi tukmi si cu pinah thlacam le Bible rel hi hriamnam ṭha tak a si timi kha na vun kan fianh le lunglawmhnak tampi kan ngei i rawl ulhnak kong na vun chim caah khan ti rawl ulhnak lei ah khan question ah khan ka kal la le Rawl ulh thlacam hi zumtu nun ah zeitluk in dah a biapit? Cun rawl ulhnak in kan comi laksawng kha ai dang cio la khi khi nang nih na comi te um ve maw? Rawl ulhnak hmang in na comi laksawng a um ve maw kha kha sharing na rak kan tuah kho hnga maw? Rawl ulhnak thawng in ka comi laksawng cu ka thei lo. Le cun rawl ulh timi hi zei ruang ah dah kan ulh timi kha maw? Zei ruang ah dah kan ulh? Rawl ulh sullam hi zeidah a si ti kha tawi tein ka van fianter lai i rawl ulh timi hi duhnak langhter a si. Maw rawl ulh hi zeitluk in dah kan duh timi kha lei Kawl holh in kan chim si ahcun rawl ulh hi sandah piah a si. Kha rawl ulh hi sandah piah do si cu. Atu Delhi kong ka chim la maw? Delhi kan Laimi nih khan UN card an rak duh tuk caah UN zung hmai ah nithum chung rawl ei loin UN card kan pe u an rak ti cu. Kha cu zei ruang dah rawl an ul? UN card an duh tuknak kha rawl ulnak in an langhter. Le cuti si ahcun zei ruangah dah Pathian sinah rawl kan ul? Khate kha a pakhatnak kan theih dingmi si. Le rawl ulh hi tahchunhnak ah khi zapi kan fian khawhnak hnga ding ca pakhat te ka van chim lai i tahchunhnak ka fa nih khan a duhmi a ka hal a ka hal i ka tuah piak lo le rawl a nuar cu zei ruangah dah rawl a nuar ti ahcun a ka halmi a duh tukmi ka pek lomi kha a duh tuknak langhternak khan a rawl ei duh lo cu le kha le kha kha rawl nuar mu a ngai ngai tin rawl ul nih a sawhmi cu mah kha bak kha si le cu ti si ahcun zei ruangah dah rawl hi kan ul Tahchunhnak ah rawl ul a ṭhatnak cu tuan i ka van chimmi te kha kuak te hna, zu te hna kan i phiat khawh lomi kha rawl ka ulhnak in laksawng si loin rawl ka ulhnak in ka tei khawh lomi kuak a rak ka tei piaknak cu rawl ka ulhnak kha si. Le a si ahcun rawl ul paoh in kuak phiat khawh si maw? Si naisai hlah. Zeite thla Pathian nih a zoh ti ahcun kan ulhnak lungthin kha si. Kan theih dingmi cu mu kha le kuak cu kai phiat tim lengmang kai phiat kho ti lo. Rawl ka ulmi cu Bawipa kuak hi keimah ṭhawnnak in phiat kai tim kai phiat ko lo. Kai phiat khawhnak ding a si ahcun ka nunnak ca i ka ei tawnmi ti le rawl zong hi ei lo in ka um ko lai tiah kuak phiat ka duhnak le ka nunnak ca i ka herh bekmi ti rawl kha ka ti rawl kha first priority ah chia ti loin first ah chia ti loin rawl ka ulh duh tuk sorry Kua ka phiat duh tuknak kha fak deuh in ka neihmi kha Pathian nih a ka theihthiam piak. Cucaah phiat duhnak zeitin dah ka neih ti ahcun ka paw ca i ka taksa ca a herhmi ti rawl zong ei lo tiang in kuak phiat hi ka duh dakaw tiah thla ka cam ahcun ka duhnak kha Thiang Thlarau nih a ka theihpiak. Thiang Thlarau nih a ka bawmh. Le cucun taksa hrimhrim zong in zu te hna kuak te hna hi nithum chung rawl kan ul ahcun kan chung i a ummi kuak dat le zu dat te pawl kha rawl kan ei ti lo tikah ti tampi kan din tikah khani khan lenglei ah zunpi ah zunte ah a fenter a fenter ti tikah khan tei a fawi. Zeicaah zei ruang dah kuak cu ka hlam? Ka chung i ummi kuak dat nih khan kuak cu a hlam cu. Zei ruang dah zu cu ka hlam? Ka chung i ummi zu dat nih khan zu ka hlam cu. Kha te kan duhnak kha a fah tikah Thiang Thlarau bawmhnak kan hal ahcun Pathian nih khan kha kan duhnak te hmang khan a kan teipiak. Le kha kha micheu nih thluachuah an duh tuk ahcun an ul ko lai te. Si lo maw? Thluachuah an duh tuk ahcun thluachuah ka duh tuk ti le rawl ahcun khat tiang i kan hal Pathian zong a hmai zong ka khap lo. Nihin ni a ka pek cangmi hi zeihmanh ka nei lo nain nihin ni a ka pek cangmi han kai lawm tuk. Bawipa ṭha inn ka pe ko, motor ka pe ko ti i Pathian kha va nuar hnawh ding tiangin thluachuah hong ka pe ko tiin ni 40 ul ding tiangin ni 14 ul ding tiangin khat tiang i thluachuah duh i Pathian ka va nawlnak ding kha khat lei kan ka chim duh si ti. Zeihmanh kan ei lo cu mu. Asina belte in kan ulhmi kha zeidah kan ulh hnawh? A cheu nih mah kha kha um ṭung loin a rawl ul paoh kha thluachuahnak a si ti bantuk, rawl ul lo hei ti bantuk paoh kha a si lo mi si. Le atu ah hin tette khan mi tete nih hin nan ngaih kan ngaih kan ngaih le rawl ul i thluachuah an hmuhnak kong an chim le a ul i a hmu lomi le a ul i ai rawkmi vialte kong i hohmanh nih an chim ti lo cu. Kha caah khan mi lungthawhternak ding men sawhsawh in a hrampi taktak lungput kha zei dah si tiah hngalh ṭung lo khan ti sawsawh kha si lo cu. Pumpak in nihin ni ah saya pa thluachuah hmunak sen ti le zam hi ka rak ul le zeihmanh hi ka lam a thluang hlei lo tiah hin pumpak in message a ka kuami le phone a ka chawnmi hi ti cawk lo an um. Cu tikah ka chimmi hna cu na rak ul lio ah zeidah na lungput si tiah ka ti ko cu. Kan lungput a hmaan lo ahcun atu atu ka chimmi te kha a rawl ul paoh kha thluachuahnak zong a si lo, a rawl ul paoh kha khuachia ṭhawl khawhnak zong a si lo, rawl ul paoh kha tangdornak zong si lo cu. Lungput te kha le cucaah a tawinak ka chim duhmi cu rawl kan ulhmi cu zei dah si ti ahcun rawl kan ulh i kan va halmi te kha zeitluk in dah kan duh ti kha kan san dah a pin piah timi kha Pathian sinah kan hei langhternak kha si. Cute cu Pathian nih kan duhnak tu kha kan theihpiak si le Thiang Thlarau nih a kan bawmh i cu ruangah kan tei khawh bia khi si ti kha tawinak tein kan chim sala ka lawm. Fiang tuk kai lawm. Atu na sung ka vun in hal la le a donghnak bik cun u ṭha nih khan caan rak lak ve cang la le te khan kan donghter te ko la. Le a donghnak bik ah hal kan duhmi cu ti Marka 3 28 29 chungah ummi Hihi va philh hlah u, minung hi an sualnak vialte le thil ṭhalo an chimmi vialte ngaihthiam khawh an si ko lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ralchanh in bia ṭhalo a chimmi cu zeitik hmanh ah ngaihthiam khawh an si lai lo. Zeicahtiah a zungzal in a hmunmi sualnak kha an tuah cang tiah a ti ti kha kan hmuh. I Pathian nih a ngaihthiam khawh lomi sualnak ah hin Thiang Thlarau ralchanh in bia ṭhalo chim a timi zawn ah hin Thiang Thlarau va doh khi mah a chim duhmi a si. Bia ṭhalo ralchanh i bia ṭhalo va chim kha cu va doh he khan ai khat ko la la ti khi khi zeitindah nang nih na na hmuh ve ning a si? Kai lawm. Pathian hi caan nih uk lo cu mu. Pathian hi caan nih a uk lo i Daniel ah ka chim a voi khan ah ka chim. Pathian hi caan nih a uk lo. Pathian caah cun atu caan a um lo, hmailei caan a um lo, a liamcia caan a um lo. Anih cu caan rikhiahmi tangah ummi kha si lo. Sihmanhsehlaw tuan i ka van chim lengmangmi vawlei ser hlan i thahmi tuufa nangmah le keimah khamhnak ding i Jesuh a kan peknak dingah khan minung nih Pathian tinhmi kan hngalh khawhnak hnga ding caah Genesis kan zoh a si ahcun nika le thlapa le arfi a sermi tiang hmanh khi Pathian nih ai tinhmi tikcu le caan kha minung nih kan rel i kan hngalh khawhnak hnga caah ti, ti si cu mu. Le cu caah ka van chim duhmi cu a chan a chan kan hei ti caah mu Jesuh chuah hlan vialte ah khan tuan zong ka chim profet hna hmang in siseh nawlbia hmang in siseh Pathian nih khan a duhnak kha a hngalhter hna Israel mi kha. Kha lio ah khan Israel mi nih Pathian an doh ko. Milem zong an biak ko lai. Sihmanhsehlaw caan hmadung bik a si rih lo. Le pa chan i fapa chan i thiang thlarau chan i ti kan fian khawh nakhnga kan hei chim bia mu kha kha biafang kha. Le cu caah cun Jesuh chuah hlan ah khan Pathian nih a duhmi le duh lomi kha nawlbia hmang in siseh, profet hmang seh a hngalhter hna. Mah zum lomi zong kha Pathian nih a ngaihthiam hna. Ngaihthiam caan um rih cu Fapa Jesuh kan pek rih cu. A thiam maw? Pro nawlbia a rak buarmi le profet bia a rak ngai lomi zong kha Jesuh nun chungah khan ngaihthiamnak caan um rih. Le Jesuh Jesuh a dohtu hna hmanh kha vailam i a khenh chihtu hna hmanh kha kan sual aiawh ah Jesuh a thih caah Jesuh thihnak ah khan ngaihthiamnak um rih. Atu hi zei caan? Thiang Thlarau caan si. Thiang Thlarau caan i thawngṭha kan zumh ti lo i Thiang Thlarau caan i kan cohlan ti lo ahcun caan dang a um ti lo ti a chimnak si. Holh thei lo deuh he zong ai sai lo. Hallelujah pom le pom lo he zong ai sai lo. Thiang Thlarau ralchan in chim dimi cu atu hi vel ngeihnak caan hmadung bik si. Atu vel ngeihnak caan hmadung bik i a zum ti lomi kha caan dang a um ti lo dakaw a timi si. A va thiam maw? Jesuh chuah hlan i Pathian nawl a ngai lomi misual hmanh kha Jesuh chuah na thih karlak ngaihthiamnak caan um rih. Jesuh a chuah na thih karlak i a zum lomi hmanh kha atu hi Jesuh thih hnu in atu vel ngeihnak caan atu kan hmanmi caan hi um rih. Hi Thiang Thlarau caan kan timi i a zum ti lomi cu caan dang khi a va um ti lo ti khi ngaihthiam khawh an si ti lo cu ngaihthiamnak ding caan cu a va um ti lo cu te. Atu tham ahcun ngaihthiamnak caan a si rih caah nihin i zeitluk i Pathian a thangchiatmi zong a thih lai ah tahchunnak chin bia a thih lai ah ai ngaihchih ahcun zei ngaihthiamnak caan um rih cu ngaihthiam khawh lo sual ti kha a um lo ngaihchihnak caan si rih cu. Cucaah atu caan vel ngeihnak caan i an i ngaihchih lo i an zumh ve lo belte ahcun caan dang kha a um ti lo dakaw tiah Jesuh nih a chimmi si. Siseh ka pa peng kan i lawm tuk u ṭha hi a um har tuk cang le mi hi u ṭha caan si ve cang seh na vun ba tuk ko lai nain a caan lio si ruangah khan thaizing zong ai thawh ding na si ko na tein khan u ṭha caan ah u ṭha kut ah kan vun hluai. Ote battery ka lawm nanmah nih tling ṭhip ṭhep te nan van hal dih cang ko i van i tanh zong kha hau tuk lo nain natein hika hin ka ṭa peng ka ti zungzal mi ka ṭapa hi atu cu mi hmai si caah upatnak hi sia ka van ti ko lai i sika teng question ka rak i ṭial mi pahnih khat te um le ka van hal ve ko ne lai le hika hin question pakhat te rami ka thinlung ai tap tuk mi pakhat te um le hmasa bik ah halnak cu nan on rih lo na tein ka van hal ta la. Hrilhfiah ngai zong kha ka van tim fawn la lo le hi ai ṭial ning ning khan van jail khan a theih dih ko ca khan van hrilhfiah theng kha ka van tuah lai lo. Question pakhatnak ah cun hika hin Mercy pa van ṭha bik ti i a van halmi te hal ka duh ngaimi pakhat te si le a van hal caah ka van rel lai. Laimi hi nupi kan ngeih ah hnakruh a hmuh cang kan ti. Caan zeimawzat cu caan zeimawzat cu an umṭi hnu ah an i ṭhen ṭhan i nupi dang an ngei ṭhan. Cucu a hnakruh a hmuh ṭhan kan ti lai maw? Baibal nih zeisat thla a chim duhnak mi a si timi te hi theih ka van duh ngai keimah zong nih. Alo, alo. Efesa ka chimnak le ka hrilhfiahnak ah khan fiang ngai in ka ṭial le mu. Le ta tu kan chimmi kha Adam hi a ra lai dingmi Jesuh i a hmanthlak si. Adam hi a ra lai dingmi Jesuh i a hmanthlak si i Rom dal nganak ah kan hmuh. Adam cu Pathian nih thu hluahman a hngilhter i a ti. Adam cu thu hluahman a hngilhter i Adam hnakruh kha a lak i a nupi Evi a serpiak ti. Le Evi hi Evi hi ahodah a si tiah cun Khrihfabu thlak si. Adam cu Jesuh hmanthlak a si i Adam nupi Evi cu Khrihfabu hmanthlak a si caah Adam hnakruh cu Evi, Jesuh hnakruh cu Khrihfabu kha. Adam hnakruh a nupi Evi, Jesuh hnakruh a nupi cu Khrihfabu si. Cucaah Adam hnakruh cu Evi, Evi cu Khrihfabu hmanthlak, Jesuh hnakruh cu Khrihfabu pumkhat an si. Cucaah Kolosa ah siseh, Efesa ah siseh, Khrihfabu cu zeiti Khrih i a pum kha. Evi cu Adam pum chungin lakmi, Evi le Adam cu pumkhat, Khrih le Khrihfabu cu pumkhat an si. Khakha te kha Khrihfa kan si caah kan hei lak sawhsawh i khakha pa nih a nu le pa kaltak lai i a nupi he pumkhat an si lai timi kha Efesa dal nganak ah Khrih le Khrihfabu kong chimnak a si tiah fiang te a chim. Atu i kan i ṭhitumnak he ai pehtlaimi a si lo. Nanmah ca zongah hman khawh ve a si tiah a tangah a ṭialmi cu zei? Adam nih a nupi a dawt tuk caah a pa Pathian kaltak in a nupi he pumkhat an si bantukin Pathian Jesuh nih a kan dawt tuk caah van sunparnak kaltak in a pa Pathian kaltak in kanmah sual ah pumkhat ai hrawmnak le Jesuh Khrih ah pumkhat kan sinak kha chimmi a si. Atu hnak ru he hin zeihmanh ai pehtlainak um lo. A ka chim lengmang. Cucaah nupi pathum nei mi cu hnakruh pathum nei kan ti la maw? Asiloah a nupi he ni ṭhen ṭhan cu a hnakruh a tlau ṭhan kan ti la dah ka ti lengmang nak kha si. Le hong fiang thiam lai tiah ka ruah. A fiang maw? A fiang tuk si ka lawm. Cun hika te hin an rak in hal cang bal maw zu ka thei lo nain Mizoram kan cawlcangh ning Khrihfa kan i ti ko ṭung ah khin zuk le hmawm pakhat te hi pastor siseh Pathian rianṭuantu Khrihfa upa zong hi a tam u cu an tawng ti ko ning law a sual lai lo pulpit tiang khin ah bek te an i check ning le cu zuk le hmawm khi an i sanh dih ngawt la ti khi ka ruah. Cu nupi le pastor nupi le zong siseh dawr an tuah ah khin a kuva te hna khaini te hna cakuak te zong an zuar dih ko khi kong te ah khin anmah nih cun sual bak ah an rel lo an rel lo tikah khin khin ha pawl khi kanmah Laimi cheukhat nih cun vanram kai lo tluk ding khin kan rel fawn hna le khin ha pawl khi te vanram hi an kai ve hnga maw ti khi zeitin dah hmuh ning ti khi kan van hal duhmi si sia. Ka van bet ve lo lo ta la le sia. Ve lo thil ka van ta dok le ka mui ka van lang lo le sorry. Mah bantuk pawl khi te kanmah kan Khrihfa nun chan in ti vanram kai le kai lo kha cu ṭhai ni kan van in hal le. Vai kan Khrihfa nun hrimhrim khin te thil hi ai dawh an ni nih khin cun khai chak khai bantuk te khin simple te khin an ruah sual hrimhrim ah khin an ruat lo. Le mah hi khi te kan Khrihfa nun le pastor pakhat pi van tong ding Khrihfa upa pi pakhat pi van tong ding le van vei ding ah hin Bible ca nih hin teh zeitindah Khrihfa upa nih nun thianhlimnak kong hna zei bantuk in dah a van bet chap timi tiang te zong kha van kan chim hriah kho lo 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 ka duh ko kai lawm. Na i cang ro ka ti cu bia ko ni di lo ti. Thil ka van ei ta si. Ela zei lo mah hi hi zei he dah ai pehtlaih ve ti ahcun pakhatnak ah kan nunphung he ai pehtlai. Nunphung sining he mu nunphung sining culture le kan rak ṭhanlennak he ai pehtlaih ve tikah khan atu Mizoram te hna Laitlang te hna kha ka Khrihfa kan rak si hlan le kan nunphung hrim a rak niam tuk tikah khan inn leng kha tikur rak i hunh si. Inn leng kha tikur rak i hunh si i dawtnak in ka tikur alte rak hmum ve ti kha le kha bantuk khan a ṭhangcho lo tuk mi ram a hna tikur te hna kunya te hna kan rak tong tuk la thai na ma ni na van khal cha mu cucaah sangau i sangau i ka rat lio ah zan hnih thawng hra ka chim lio ah nan nan Mizoram pawl Khrihfa upa pawl he sakei sa se mi a van se khon hla ma bia ka hong lu chol ti opan nan sel bia ka hui tia pulpi cung ka rak ti hna le le century nu nih na ral that ning kan nih pawl nih takhan ti hna sila kan ṭhawl vial la lo ma na ngam ko na rak ti hna le ka chim duh cu an nih ca khan Khrihfa upa zong kha sen em em khan hong lu si ko le kha culture nih khan a rak kalpi tikah khan kan kal kan kal khan sual ah kan ruat ti lo le a ngai ngai ti ahcun kan hmuhnak a tlawm tuk caah a si le kan hmuhnak a tlawm tuk khoika ram kan phan ve lo a ngai kha ti tikah kan e sawn ha si lo cu mu Laitlang zong le taksa sinak hrimhrim zong in ai dawh maw dawh lo ti zong kan tuak kho ti lo le khakha hell tlaknak le tlak lonak tu kha cu Bible nih a chimmi cu Khrih thlarau a ngei lomi cu Pathian fa an si lo a ti caah hell kan tlak le van kan kainak tu cu Khrih thlarau kan neih le neih lo kha si. Le cu Khrih thlarau kan neih hnu ah atu i biati nih rak ka halmi nun cawn timi kha kan cawn deuh deuh kan cawn deuh deuh ahcun mah kha kan tei thluahmah dingmi si. Le atu Mizoram zong khi a ngaingai te ti ahcun tu hnu kum 50 ahcun atu i an pi le an pu nih an tuah tluk khi cun an fale nih an tuah ti lai lo. Zeicahtiah atu an fale kha ramleng zong an chuak an fim deuhdeuh cang tikah khi tikor te hna a zohchiat ning kuak te hna a zohchiat ning kha atu zong khi an doh cuahmah an doh cuahmah la le tu hnu kum 20 30 ahcun atu nak hin an i zia deuh tuk lai. Mah kha kha zei nih dah a neih ve ti ahcun kan rak ṭhannak hmunhma kha a rak ṭhancho lo tuk tikah kanmah kan nunphung he ai benh cangmi a si tikah serem lo awk zong kan thei ti lo. Amah amah belte khi a tuahmi hna man khi ramdang te hna an van tlawn ahcun an siarem bak ti lo cu. Kha bantuk kha cawn thluahmah a herhmi kha si. Le van kainak kai lonak tu kha cu a piangthar le piangthar lo kha Pathian fa kan si hmelchunhnak cu kua kan zuk le zuk lo ah a si hmasa lo cu le Khrih thlarau neih le neih lo lawnglawng kha van kainak le kai lo nak nak tu cu si le amah belte Khrih thlarau nih an kan uk i kan taksa hi thiang thlarau biakinn a si ti kan hngalh ahcun biakku nih a van pehmi te chungah khan pakhat hnu pakhat kan tuah dingmi kan cawn dingmi kan thlau cuahmah dingmi thil kha si. Zei ruangah dah kan tei khawh lo ti ahcun a poi lo kan tinak lungthin te kha kan tei lonak cu si. Atu ka chim bantukin ramdang ah kan tlawn te hna zongah ngaite tiah na van ka hal cu te pastor pakhat kan rak tlawng ṭi le vanlawng transit kan rak hngak le nazi paruk chung kan rak hngak le kuak zuk a kuak zu lan um kho a celh bak ti lo le siapeng ramdang ah hin kuak zuk a ngah lo maw ti le a ngah ko khoika thla ngah ti le va kal lok ah khin smoking room ah a rak um ko lai cuka te cun na va zuk la ka ti le a kal le a va lut le a va zuk le kai lawm tuk ti le a hong le a mit hmai chia nawn le zan mit hmai chia ko ve ka ti le kuak hi ka zuk ti lo a ṭha men la ti zia ka ti le thiang thlarau nih man chawnh ka ti le thiang thlarau nih chawnh zong si lo kuak zuknak room ah ka va lut le tattoo khat mi lawng te a sam kai ai kem mi hei ti le lawng te an rak ṭhu le ka zoh le pastor phutphai pakhat hmanh um nawn si lo le pastor nih kuak hi zuk phung si lo hi te kuak zu ding cu anmah pawl pe si ko hi tiah ka thinlung ka ruah le atu ni bak in kai phiat la ti le ka chim duhmi cu kan tonmi thil khan a cawng cuahmah dingmi kan si. A hleice kan hruaitu te hna nih cun kan tei bak dingmi thil zong si. Le vulei ṭhanchonak zong a kalpi thluahmah la le fimchan zong a hong si thluahmah la le ahohmanh tu hnu kum 20 ahcun lai lai lei kan i len tik zongah khoi na tikur al te kha van ka hmawm ta ti kha a um te la lo. Cu vial si ko na si lo. Ate a ṭha kho taktak. Uh, atu hi ṭhancho hram hi Mizoram hi kan i ot ngai ti khin ka theih. Hlan lio chan ah kha kha poi ah kan chia lo atu chan ah cun kanmah UPC atu sangau hman khi pulpit ta thawngṭha chim dingmi cu zuk le hmawm an tong pipa upa lo. UPC man a si ṭha i Baptist ah pei kan rel cu ah sorry. Baptist ka si. Ka nungak lio ah khan. Eh eh eh. Maka kha cu Khrihfabu cu nan nei lo cu cu ka si ti lem lo. Nan va Nu cu Mizo hmanh nih sakhua nan nei lo a kan ti le khi khi. Oh si khua zong nan nei lo cu. Pom bak. Phun zong nan nei lo cu. Kha lio ah khan hei Curuang cu Mizoram tu sangau an kal ning te hna khi ka van uar ngai cu le tu cu hmuhmi van tam deuh deuh le kan van ṭhangcho deuh deuh khi a rak si si si. Ate ate. Ka lawm tuk. Ni ten kan van hal ṭhan ko lai na bat tuk lo ahcun ka van i ṭial Ala ngah ko eh. Uh, holh theih lo kong te kha keimah ca khan na van ka chiahmi si ko caah ka mi zong kha van i tel le. Uh, thlarau laksawng holh theih lo biaphuan pawl hi an dih cang maw timi kha a van si lai. Kai lawm khate kha biahal tlak zong si le mu. Le holh theih lo le tuani Monica pa nih van ka halmi kha hla sak hei ti bantuk kha mu. Hla sak i timi kha theih lo hla cu um lo cu holh theih lo hla cu Bible ah um bak lo mi si. Amah belte cu Bible ah khan spiritual song timi te kha um. Le kha kha tu i holh theih lo hla Laimi ding in sakmi kha khi van hla ti an ti lo mu. A min khan hei bunh ca khan van hla zong cu Bible ah cun um lo le holh theih lo hla zong cu um lo le thlarau hla timi te tu kha Bible ah khan a um ve le atu i kha pakhat le pakhat mu thangṭhatnak hla sau timi ah khan a um le le kha caah khan keimah nih cun thlarau hla a va si zongah holh theih lo a va si zongah kha kha mi nih a holh ahcun amah le Pathian karlak i thazaang ai laknak bak a si ti kha kan theih ding mi si. Le cucaah cun nang nih teh zeitin thlen na ruah? Kei cu Nai zong nan ka hal lio ah biak u ka ti bantuk khan biakinn kan kal tikah khin thangṭhat lawng ah kan kal lo cu. Cucaah cun biakinn kan kal ah khin thangṭhat kan ra um. Pray and worship kong ka rak chim tawn. Praise lawng si lo cu worship a um cu. Le cu bantukin kei cu nihin ni tiang zongah mizaw dam thlacamnak zong siseh law cucun thangṭhatnak hla zong siseh law pakhatnak ah pakhatnak usa ka pek cemmi cu thawngṭha bia a si. Cucaah Bible biakinn kan kal tikah thla zong kan cam la. Amah belte Pathian biatak thawngṭha bia kha caan kan pek cem ding a si caah khi khawmpi te hna zawh i holh thei lo hla voi khat tal sak lo cun thiang thlarau ai phuang lo ti bantuk ruahnak kha kei mah ka nu le ka pa zong CJC in a ṭhangmi an si i nihin ni tiang believer ah ka pa zong um ko. Le cucaah kha bantuk te hna lawngte kan ruah tikah khan a hmaan ti lo mi si. Le a pakhatnak kan ruah cem dingmi cu thawngṭha bia a si caah thawngṭha bia chimnak caan te hna um huaha lo i holh theih lo hla te hna sak in a si pakhat te hna sak i lam hi thawngṭha van chim le cangka te ngut i a dongh lai i thawngṭha chimtu a van di khuang tum bak i lam tual i chuah ṭhan ti bantuk kha cu kei cu a si awk a si lo tiah ka ti ko mu. Pakhatnak cun holh thei lo te pawl kha a dong maw timi kha atu na van ka halmi te kha sang i Korin kuat khatnak dal hlei thumnak kha si lo mu. Hi te hi doctrine ah an lak lengmang mi si i holh theih lo a dong cang ti bantuk cun a profet a dong cang ti bantuk paohpaoh kha mah hi Bible caang te hi an lak caah hin hi zong hi tuan i ka van chimmi doctrine a si i zei doctrine dah a si tiah cun fundamental doctrine si. Fundamental pawl nih an sianginn ah an kan cawnpiakmi si caah keimah zong fundamental sianginn ah cun kum li siangkaimi ka si. Le doctrine bak in an kan cawnpiak i mah kha an lakmi te kha khoika ta dah an lak tiah cun Korin kuat khatnak dal 13 kha kan van fian dingmi te cu Bible ca kan rel tikah hin Korin kuat khatnak dal 13 kha dawtnak ti si kha mu a tlangpi bak ah dawtnak si. Le mah kha te kha Korin kuat khat dal 12 nak ah khan Thiang Thlarau laksawng tiah a chim. Thiang Thlarau laksawng tiah a chim i 14 nak zong khan a chim ṭhan lai i Thiang Thlarau laksawng dangdang tiah a chim lai i atu na van ka halmi te kha holh thei lo a dih cang ti bantuk khuaruahhar tuahnak a dih cang ti bantuk a profet a dih cang timi a lami nih khan fundamental nih an kan cawnpiak ning tein khuazei dah an lak ti ahcun a tlingmi caan kha a phak tikah a tling lomi vialte kha cu an loh phung a si ti kha si kha caang 12 nak ka van rel lai dal 13 caang 12 nak atu i ka hmuhmi hi cu thlalang sang lo chung i ka mui mawchel chual in ka hmuhmi bantuk khi a si. Sihmanhsehlaw cu tikah cun hmaitonh tein ka hmuh lai. Atu i ka hngalhmi hi cu a cheu chum lawnglawng a si. Sihmanhsehlaw cu tikah cun Pathian nih a ka hngalhnak a tlin bantuk in ka hngalhnak zong a tling ve lai. Mah hi te hi kan i chingchiah dingmi si. Le MTA ka kainak sianginn hi fundamental sianginn a si caah prophet a dong rih lo ti a zummi paoh hi degree an rak pe hna lo. Le kei nih khan a dong rih lo tiah ka ti caah degree an in pe te lai lo ee tiah ka hawile tiang nih keimah zawn ruat in hihi cu na pom ko zongah anmah pom ning tein pom ko an rak ti le ka rak duh lo le kan sia te an hngalh caah MTA kan lak lai i oral test an tuah hin khat lei ah minung minung pahra khat le minung pahra kan sia te ni then i bia hal se keimah an ka hal lai ah hin midang an hal dih hnu ah minung pakul an i kom i keimah bak an rak ka hal i mah hi kan rak i el mi si le mah hi an ni ni zeitin dah fundamental doctrine nih an lak ti ahcun kha a tlingmi caan a phak tik ahcun a tling lomi cu a dong la an ti cu mu. Le a tlingmi caan timi cu zeidah si tiah an ti ṭhan tikah Baibal ca an ṭial thlu caan hi a tlingmi caan timi a si tiah an pom. Le kha kha Greek holh in thelian ti si a tlingmi caan timi te kha. Le cu cucaah a tlingmi caan timi hi Baibal ca an ṭial dih bak hi a si caah hika i Korin nih a chimi Thiang Thlarau laksawng vialte hna hi Bible ca an ṭial dih caan hlan lawng a si caah a fawinak in biathlam an van ṭial dih bak cun profet um ti lo, holh thei lo um ti lo, khuaruahhar um ti lo ti kha sentimental nih ṭhin in an pommi si. Le cucu kei nih ka pom kho lo. Ka pom khawh lo caah kan sia te he zong kan i el i nazi pakhat tiang pakhat leng kan i el hnu ah kan sia ci pa nih a pommi te kha ṭha tein a proof khawh caah pe ko a ti caah an rak a pek mi si. Ka hawile nih MTA ka rak lak lo la hin rak an rak phak ngai mah hi te ruangah hin mu le ka van pal lo ahcun Monica nu zong kha fundamental siang a rak kai bal rua ka ti BD ka rak kai nak ah mu le mah khan atu kan chimmi te cu a si ne ahcun kan bia sau lo nak hnga a tlingmi caan timi cu zei dah si timi te kha kan chim lai i mah kha bak khan fundamental pawl nih an i cawnpiak mi cu zei an ti cang ti ahcun a si ne ahcun Thiang Thlarau laksawng vialte hi a tling lomi lawngte a si ahcun Baibal ca an ṭial thlu bakin thawngṭha chim thiamnak hi Thiang Thlarau laksawng si cu. Holh theih lo zong Thiang Thlarau laksawng a si tluk tein cawnpiak thiamnak zong Thiang Thlarau laksawng si. Thawngṭha chim thiamnak zong Thiang Thlarau laksawng si. Cuti a si ahcun zei ruangah dah Baibal ca an ṭial thlu bak in Thiang Thlarau laksawng vialte a dih ding a si ahcun thawngṭha chim thiamnak a dih ṭung lo. Midang cawnpiak thiamnak teh a dih ṭung lo ti kha kan hal hna tikah an timi cu mah kha bak khan an doctrine proof-nak ding caah khan Thiang Thlarau laksawng ah khan major laksawng le minor laksawng ti an ṭhen ṭhan. Thiang Thlarau laksawng ah hin minor um lo, major um lo. Minor le major timi cu a ngan deuh le a hme deuh um lo. Le an timi cu Bible ca an van ṭial thlu bak ah Thiang Thlarau laksawng vialte a dih cang an ti ding ahcun zeidah buai cang ti ahcun thawngṭha chim thiamnak zong a dih hau. Midang cawnpiak thiamnak zong a dih hau. Fimnak zong a dih hau. A dih ṭung lo kan van ti tikah khan doctrine proof an duh caah khan holh theih lo te hna kha Thiang Thlarau laksawng ah a biapi lomi mu a hme deuhmi maina an ti cang cu. Maina laksawng an van ti le prophet te hna anmah doctrine nih a pom lomi paoh kha a fawinak cun khuaruahhar tuahnak te hna, holh theih lo te hna, holh theih lo lehnak te hna, prophet te hna pawl paohpaoh kha minor a si an ti caah khan atu i ka van dihter lomi thawngṭha chim thiamnak te pawl hna kha an nih nih cun zei an ti tiah cun media an ti. Le thiang Bible ca an van ṭial thlu bak hin a dih kho ṭung lomi thawngṭha chimnak te hna kha a dih ṭung lo tikah an proof khawh lo tikah zei an ti tiah cun hi cu media laksawng si le a dih lo an ti. Minor laksawng kha cu Bible ca an ṭial dih bak in a dih. Thiang Thlarau laksawng ah khoika hmanh ah minor le media a um bal lo. Le tawi tein ka van chim lai i caan a kan pek si ahcun caan a ṭha um ahcun online Korin kong hi ka chim te lai. Le Paul nih atu hleithumnak hi zei ruang dah a chim ti ahcun Paul nih hin Thiang Thlarau laksawng hi zeitik hmanh ah a doh bal lo. Korin mi nih an co zong ah a doh lo. A zei thla a doh? Thiang Thlarau laksawng an co ṭung i ningcang lo i an hmanmi kha si. Kha ka nolh la mu. Holh theih lo a doh lo. Ningcang lo i an hmanmi kha a dohmi si. Khawmhnak hna ah ningcang nei lo in he tiah an dir lengmang an nolh lengmang tikah a biapimi thawngṭha chimnak caan hmanh um lo tiang in ningcang lo in holh theih lo an hman caah a holh theih lo a doh lo an hman ning a hmaan lo caah a dohmi si. Cu bantuk in kha ka bia ka dongh lai i cu ruangah thiang tuan i ka chimmi te kha Thiang Thlarau a kan pek chan cu Thiang Thlarau theitlai ding si. Thiang Thlarau laksawng a kan pek chan cu Thiang Thlarau theitlainak ding caah a si. Thawngṭha chim thiamnak ka neihmi hi dawtnak ka neih lo ahcun darkhuang tum thawng a si. Korin mi hna hi Thiang Thlarau laksawng an uar tuk. Holh thei lo an uar tuk. Dawtnak an nei lo. Pakhat le pakhat taza an i cuai. He tiah an i thangchiat. Cucaah Paul nih Thiang Thlarau laksawng le nan uar ngai ṭung, dawtnak taktak le nan neih ṭung lo caah tiah a sik hna hnu ah a van chimmi te kha kha atu i ka hngalhmi cu ti le cucaah kan sayate pawl nih an rak ka el lio zongah ka rak timi cu zeidah si tiah cun zei ruangah dah nihin ni ah bia hi kan i el lengmang ho hmanh nih dawh tling tein kan hngalh lo cu. Zei ruangah dah Westnet le Trinity kan i el? Ahohmanh nih tling tein kan hngal lo. Ziah khamtlau le tlau lo kan i el? Ahohmanh nih tling tein kan hngal lo. A tlingmi caan a phak ahcun kan i el bak ti lai lo. Kha kan theih dingmi mu. Cuti si ahcun a tlingmi caan cu zei caan ṭha tein a chim ko cu te. Paul nih zei ti atu i ka hngalhmi hi cu ti cu thlalang hmai i mawther sual i ka hmuhmi bantuk a si. A tlingmi caan a phak tikah cun zeitikah Jesuh kan ton tikah zeitikah kan tlam Jesuh kan ton tik lawng amah bantuk kan si lai. Nihin ni ah evangelist ka si zongah ka ruahnak hi a thurhnawm peng lai. Zeitik ah dah ka thian te lai Jesuh ka ton tikah. Sual hi i sum hau lo tein zeitik dah ka tei te lai Jesuh ka ton tikah. A tlingmi Jesuh ka ton tik lawng lawng ah UPC le Sangi le Biakku zong nan i el bak ti lo. Zeitik ah Jesuh a rat tikah el hau lo. Pathum hmu le pakhat hmu ko zong nan i el la lo. Zei ruang dah kan i el lengmang? Tling lo in kan theih caah a si. Le Paul nih zeiti cu tikah cun a ti cu i chin chia maw? Cu tikah cun zeiti hmaitonh tein ka hmuh lai a ti cu. Bible ca hmaitonh in ka rel um bal lo. A fiang maw? Cu tikah cun zeitin ka hmuh lai? Hmaitonh tein ka hmuh lai. Aho kha? Jesuh kha. Jesuh hmaitonh te ka hmuh tikah cun khambawi lam ṭhan te amah bang kan si lai a ti si. Cucaah amah bang kan si tikah cun zeitiang ka hngalh cang lai? Pathian nih a ka hngalh tluk tein keimah zong nih Pathian ka hngalhnak kha a tling cang lai e a timi si. Cu a tlin ding caan cu zei Jesuh kan ton tikah. Cucaah cun Jesuh kan ton tikah zeidah hau ti lo, thawngṭha chim thiam a hau ti lo. Mi cawnpiak thiam zong a hau ti lo. Holh theih lo zong a hau ti lo. Mi zawdamter zong a hau ti lo. Zeitikah Jesuh kan ton tik lawnglawng ah tling tein kan hmuh lai caah MTA ka lak lai an rak ka ti lio zong ka timi cu face to face timi hi zeitindah na chim lai ka ti kan siapa pakhat nih buai buai kan in pe la lo ti lo nan duh lo ka pe la ka ti amah belte cu face to face mirang holh in face to face timi cu Bible ca face to face in ka rel um bal lo Jesuh he lawng lawng hmaitonh tein kan dir tikah cun Jesuh nih a ka hngalhnak a tlin tluk in Pathian nih a ka hngalhnak a tlin tluk in Pathian ka hei hngalh khi a tling ve cang lai e a timi si. Le cu tikah cun a tling lomi vialte kha cu a tlingmi a phak tikah cun an lo te ko lai. Holh thei lo zong a lo lai, thawngṭha chim thiamnak zong a lo lai, khuaruahhar tuah khawhnak zong a lo lai. Zeitikah a tlingmi Jesuh kan ton tikah amah belte cu cu laksawng nan hmuhmi zong cu mizaw nan damter khawh a si zongah thawngṭha chim nan thiam zongah zeidah a biapi cem a hmun zungzal dingmi thil pathum a um ti kha zei le zei ruahchannak dawtnak le zumhnak cu hmanh ahcun a ngan bikmi cu dawtnak a si a ti caah hi Korin kuat khat dal 13 nih a chimmi cu Thiang Thlarau lak laksawng neih ngai ṭung dawtnak neih lo hi a lak a si ti a chim caah dawtnak nei u law dawtnak hi zeicahtiah kan i ruahchanmi cu kan hmu tikah kan i ruahchan ti lo cu vancung ram kan i ruahchan kan nun chungah van kan phak tikah kan i ruahchan ti lai lo kan phan cang cu te tha i USA phak nai ruahchan na phan cang nai ruahchan ti lo cu cu bantukin vancung ram kan i ruahchan ruahchannak in khamh kan si van kan phak tikah ruahchan a herh ti lo kan hmu cang lai zumhnak te a herh ti lo vulei kan um lio ah zumhnak a herh van kan phak tikah zumhnak herh ti lai lo ruahchannak herh ti lai lo kan zumhmi le kan i ruahchanmi cu kan hmuh cang lai cu zeidah herh rih dawtnak a herh rih Zeicaah dawtnak cu vancung ram tiang i kan va hman dingmi a si caah cu dawtnak tlam a tlingmi cu ho Jesuh. Cucu hmaitonh tein ka hmuh tikah cun a ti. Hmaitonh tein Jesuh ka hmuh te tikah cun Pathian nih a ka hngalhnak a tlin tluk tein keimah ka hngalhnak zong a tling ve cang lai e. Cu tikah cun Trinity le Westnet kan i el la lo, khamtlau le tlau lo kan i el la lo, vulei a hmunh chung kan i el rih lai. Zei ruangah ahohmanh nih tling tein kan hngal lo cu te. Bible ca an ṭial thlu hnu zongah ahohmanh nih tling tein kan hngal lo. Jesuh kan ton tik lawng lawngah tling cikcek tein kan hngalh lai. Amah ve cu kan comi thlarau laksawng kha a kan pek chan hngal in cu kan conak thawng cun kha cucaah zeiti zeitluk in thawngṭha chim thiam ding law thlarau tlau dawtnak ka neih ṭung lo ahcun ka thawngṭha chim thiamnak ka laksawng kha Thlarau tlau dawtnak ka neih ṭung lo ahcun darkhuang tum thawng men a si. Mizaw ka damter khawhnak zong dawtnak taktak ka neih ṭung lo i chawva hmuhnak men i ka hman ahcun darkhuang tum thawng Pathian caah zeihmanh sang a tlai lo ee ti kha Korin kuat khatnak ah chimmi si. Lawm? Fiang maw? A fiang bak. Ka lawm tuk. Hika lei biahalnak pawl kha ka van rel pah tawn le zaangfah tein Ah, hika hin siapa holh theih lo kong le ka kong kau hai ti hrawnghrang van hal kha tam pa caah ah hika hin caan a hmang ko lai ti khan hram thok te zong rak kan ngaih piak ko law rak kan zoh tawn law ti kha ah ka mipi lei a kan zohtu zong kha nawlnak ka van tuah duh si cu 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 si lo i atu le tu nolh chom nolh peng ti kha cu amah ca zong a tha bat ve caah voi dang tu hna caan rem cun nan ngaih awk zong um ṭhan ti lai hal caan zong kha kan van tuah ṭhan ti lai ti kha kan van chim duh fawn si. Pakhat te lawng ka van hal cang la a ruang cu a tlai tuk ca khan voi dang ah ka van i chiah lai i Bawipa tu nih caan ṭha van kan pe si law. Um, Efesa a ngan pali a hme 11 in 13 fivefold ministry apostle lamkaltu prophet evangelical teachers hi hi hna hi tu chan ah an dihlak in an um ti maw? Ah, ka van rel ti la maw? A za ko. Atu i ka van chimmi te kha si ko. Prophet zong an um maw? Prophet zong an um le amah belte cu a deu le a deu lo an um ti kha kan theih peng dingmi si. Evangelist zong ka um ko cu. Pastor zong si kan um ko cu. Mah kha te ah khan dah evangelist le pastor kha a dih cang an ti ahcun evangelist dih dih ter a hau cu. Pastor dih ter a hau caah khan fundamental pawl nih khan ziah pastor a dih ṭung lo, evangelist a dih ṭung lo kan van ti ah khan hihi cu Pathian nih major a timi si caah major laksawng a si le an ti le an dihter duhmi paoh kha minor an ti le Thiang Thlarau laksawng ah khan major le minor kha khoika Bible hmanh zong nih a ṭhen lo, Pathian zong nih a ṭhen lo. Tahchunhnak ah kei cu thawngṭha chim thiamnak kha ka laksawng a si ahcun kum khat chung dongh lo i ka chim zongah mi pakhat te kha sifak bawmh kha a thlarau laksawng a si ahcun sifak a bawmh ve ahcun Pathian nih Pathian min hmuah kan i khat bak a fialmi rian kan ṭuan veve mi si. Tahchunhnak ah ka fa kum nga te kha hnawmte va hlonh ta kha ti a hlonh khawh ahcun na fim tuk ka ti le ka fialmi rian a lim. Kum 20 pa kha lo ka thlawh te a thlawh ahcun a fialmi ai lim ve ko. Pa fialmi an lim ve ve si. Cu bantukin kan ṭuan khawh ding cio te Thiang Thlarau nih laksawng an kan pek cio tikah Thiang Thlarau laksawng ah hin a hme deuh, a ngan deuh a um hrimhrim lo caah a dongmi le dong lomi kha um lo e. Amah belte profet kong ah pakhat te ka van chim dingmi cu kan cawh tawnmi cu Jesuh Khrih rat ṭhan, Jesuh Khrih a chuahnak ding kong vialte Genesis in Malakhi an chimmi vialte a tling dih cang a hau ti lo. Mah kha profet a hmadung bik kha tipil petu Johan si. Tipil petu Johan nih a hmadung bik lam a sialpiak caah Jesuh ratnak ding kong vialte i chimchungnak profet vialte cu tipil petu Johan chan ah a dong. Atu i kan van chim ṭhanmi hi Jesuh ratnak ding kong profet biakam hlun profet si ti loin Thiang Thlarau laksawng nih a pekmi profet kha an um ve. Amah belte cu a deu le a deu lo an um ti kha kan theih dingmi si. Le biakam thar profet kha Jesuh ratnak ding le ratnak ding kong chimtu an si ti lo. Le Pathian nih a herh a ti ahcun Khrihfa nih a herh a si ahcun a ra lai dingmi kong maw, Pathian dantatnak kong maw a herh a si ahcun profet laksawng a co ve a si ahcun Pathian a pek ko la. Le mah kha kha Laimi cu tahchunhnak ah keimah zong Pathian nih biaphuan van ka pe sala pahnih hrawng van phuan ning la a van dik bak khan biaphuan an nei an ti le anmah nih khan le biaphuan nei an i ruah tikah profet an i ruah tikah Pathian nih theihter lomi zong kha tam tuk kan phuan chin lengmang tikah Satan kha ai hrolh lengmang tikah khan a thiang thlarau laksawng kha doh si loin tu ka chimmi kha a hman ning kan thiam lo caah ningcang loin kan hman tawn caah Paul zong nih a doh tawnmi hna le a sik tawnmi hna kha si. Cucaah cun kan comi profet a si maw, evangelist a si maw, ningcang te kan hman ahcun Pathian sunparnak lawng te si. Le keimah zong hi ka chim lengmang. A ngaingai te ti ahcun evangelist laksawng te hna cu ka hman thiam ahcun vulei thluachuah ka donnak ding zong si. Nihin ni ah Pathian ka hngalh venak te zong hi Pathian rian ka ṭuannak a si. Amah belte ningcang lo i ka hman sual ahcun evangelist tluk i tluknak caan ṭha a neimi kan um lo cu. Nan theih ko cu te. Singkar lawng te nan si kha. Evangelist nih kanmah nih tluknak caan ṭha tam tuk kan nei ramdang kan tlawng ṭi. Nan theih dih ko. Cu tluk in tluknak caan ṭha ka nei. Ningcang lo in evangelist ka sinak kha ka hman sual ahcun ṭih a nung tuk. Cucaah a evangelist kha an sual si lo, a hmang thiam lomi caah khan tlukrilhnak, evangelist tluk in tluknak caan ṭha a neimi kan um lo te. Cucaah evangelist ka sinak zong ka hman thiam ahcun mi nih an ka ṭihzahnak ding, vawlei thluachuah zong ka hmuhnak ding, mi nih an ka upatnak ding si. Na thlarau laksawng kha ningcang te na hman thiam ahcun cu bantuk ṭhiamṭhiam si. Ningcang in na hman lo paoh ahcun zei laksawng hmanh kha a ningcang lo i kan hman ahcun profet a ṭhat lo tuk tein thawngṭha chim ka thiam tuk mi zong phaisa duhnak men caan ṭha men i ka lak ahcun nungak he i tuainak men ka hman ahcun caan a ṭha tuk ko cu te a ṭhat hlei ṭung lo ti kha kan hman kan comi laksawng cio te tu kha ningcang te kan hman ahcun zei paoh hi a ṭha dihmi laksawng an si ti kha amah belte cu pakhat hmanh a tlingmi um lo tling tein ahohmanh kan hngal lo Jesuh kan ton tik lawnglawng ah tling tein kan hngalh lai le Jesuh kan ton tikah cun talk show zong um ti la lo sahermi hal zong um ti la lo tling tein kan hngalh te lai le cu hngak ko ding na si. Ote ka di rua ka ti le ka di kho bak ve lo hi. Zeitin dah ai phuang chin lengmang ve rua hi. Alakha. Hi ka hin upeng hi siapeng hi ka ti cu voi tam hi a kan sawm ṭi kan i zul ṭi i ani hi hi ka le bia chim hi van nal ngai le van holh kho ngai khe lo nain ka hmuh ve mi cu khi inn khat te zongah khin kan ṭhut dir hna tik khin Pathian bia bak in thazaang la a holh tlawm hoi ning hi innchung lei hrawnghrang khin a holh zong hi ka thei bal lo mileng ngei le mileng te lawng hi a leh hna ṭha te khin Pathian bia hin a leh hna le a leng lei bak hin capo a saih zong hi ka thei bal lo tikin amah ka hmuh hrimhrim thawngṭha bia i chim i a ka zulhmi lakah hin cun khi thazaang ka ngahnak bik khi a si. Khi tik ca khin keimah zong nih khi tete kan van kom kho hi ka lawm tuk ve. Cu ruangah cun kan hal ta rih la. Biathlam chung i mi tingkhat le thong 40 le thong li khi mi zeidah an si lai? Biathlam pasarih in pahlei. Biathlam chung i tingkhat le thong 40 le thong li khi hrilhfiah hau lo tein a tang ah khan a ṭial a ṭial colh lai. Israel phun 12 chung in phun khat ah thong 12 thong 12 na lak thluahmah caah tingkhat le thong 40 le thong li an si ti a ṭial le amah belte cu Israel phun 12 hna chung khan kha kan i chingchiah la mu Israel phun 12 hna chung khan Levi kha phun an rak pe lo Jakob tefa khan mu Levi kha phun an rak pe lo i tlangbawi a ṭuan caah cun Dan timi kha milem biaknak in a tlau caah Jakob tefa 12 chung khan Dan miphun le Levi miphun kha phun an rak pek lo caah oh sorry Joseph kha an pe ve lo Joseph kha an pe ve lo i Levi le Joseph kusa ah khan Joseph fale pahnih kha Israel phun 12 chungah khan an hung lut. Asinain atu i biathlam kan relmi ah khan Levi ai tel ṭhan lai i Joseph ai tel ṭhan lai. Cuti a si ahcun atu i biathlam kan relmi tingkala thong sawm le thong li kha Israel phun 12 bak an si i phun nei lomi Levi le atu i Joseph an hong luh ṭhan ahcun aho pahnih dah tlau timi kha kan tuak hau. Aho dah tlau ti ahcun Ephraim a tlau. Ephraim a tlau i Dan kha milem a biak caah a miphun chung hlawt si. Le cucaah Ephraim le Dan ca Dan aiawh ah phun a rak ngei lomi Joseph le atu i ka va chimmi Levi kha an lut. Le Joseph le le uh, Joseph le Levi an rak neih lo lio ah khan Joseph fapa kha Manasseh le Ephraim an lut kha aw. Le mah kha a cheu nih mah kha biathlam chung i teitu kha kanmah kan si lai Laimi kan si lai hei ti bantuk Khrihfabu mah cu kan si lai kanmah bu kan si lai ti bantuk zeihmanh ai sai lo tha te a tial bak mi cu Israel phun 12 chung in si cu hmanh ahcun atu ka chimmi Dan ai tel ti lo Ephraim ai tel ti lo le cucu zei ruangah ti an tlau caah anmah kusa ah Joseph le Levi an hong lut ṭhan le kha hrilhfiah ah atu ka chimmi kha ṭha tein rel selaw fiang te chim bak mi Israel phun 12 chungin a ti bak le anang le keimah hna kha cu a rim zong hi kan nam hrimhrim lo Israel kha si lo caah mu ka chim duhmi cu amah khan fiang tein a ṭial ko a fiang maw? Te ka lawm. Ah di ko cang ne se. Thaizing ah khualtlawng ding na si phone tung na ba tuk sual la voi dang tu hna si ko se law. Ah na van ka lehnak cung vialte ka lawm a ngaitu dihlak zong thazaang tampi nan lak lai ti kan ruah. Ka lawm tuk hringhran caan dang cu ka hawile sinah ka van pek cang lai. Siseh kan lawm tuk biahalnak le bialehnak ca kha vial khan za rih seh law atu cu biaku nih khan caan tlawmpal a vun lak la le ka pa kha thaizing cu Malaysia lei ah aa thawh ding a si ruangah khan na caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi cungah kan lawm tuk hringhran thlacamnak in kan rak in dirkamh ve la timi kha van chim ta kan duh a si ahcun biakku nih caan van hmang ta seh law a donghnak bik ah hika hin ka pa Reverend Abraham Sang Nawl nih donghnak thlacam a donghter lai i cucun kan caan kan donghter ve te lai. Ka siapeng ka pa kha na duh ahcun hong kan chuahtak chung ko ca ti cu dang lo na hmai kan van in kha pa lo le 11 le cheu lei cang ca khan kan ministry rian ṭuantu tete khan ha kha fak than kan van tuah pa la le mah khan na a herh na ti si le hong kan chuahtak te ko timi te tu kha ka van in chim Oh, ka thil ka thil hna he tuk tak ka van tim very lo la tim fan te khan kan rak ngai ve hna la. Eh, elo elo thin se le mipi lei pawl tu kha zaangfah nawl kan van in duhmi hna cu ka zawn hin a hleice in vei ngaihthiam hal kan van in duhmi cu ka nu kap tanu kha na si kan kan hnu zarh kan ṭhut ah khan na biahalnak zong kha kan in hal piak manh lo le tuzan zong hi kanmah hlan kanmah kan question hlan ah khan van in tanh piak ding si ko natein kan philh ngalcel ve le natein Vei kan rak i chiah ṭhipṭhep la le siapeng hi tuzan hi kan donghnak a si hrimhrim la lo le next kan tuah tikah a pakhat cemnak bak ah kan in halpiak te la timi te kha nai ah khan kan biakam ah kan van dir pah lo le na hmai cu kan in khap lo ruam le zeisi paoh ah hong kan theithiam ko ne u law ka zawn hin siapa zong kha thaizing khual tlawn duh hlah sehlaw cu kan van hal chih ko hnga na tiin timi te kha ngaihthiam hal kha kan van in duh hna. Sisehlaw kan ministry rianṭuantu kan pale kha tampi nih a thei lomi nan um lai caah hin hika zawn hin ka pa sang nih hin a tawlrel viarmi si rua ti phun nan ruah sual ah tiah ka zawn hi Gospel Ministry International nih chairman kan i neihmi hi USA a ummi si le Pu Mang Sui Ling David pa hi Gospel Ministry nih tulio i chairman kan i neihmi si. Cucun rianṭuantu a dang kan pale pawl zong kha ka van chim thluahmah na le an min khan Pu David Zathuan John pa zong kha kanmah ministry chungtel ṭhiamṭhiam a si rianṭuantu a si. Cun Sia Thong Hup Thang Cameron pa zong kha kanmah ministry kan chungtel ṭhiamṭhiam an si le cun Lian Lian pa kan timi Pu Chan Uk Thang zong kha kanmah ministry rianṭuantu an si hna le anmah hi ngeihchiah chawva zong in a kan dirkamhtu taktak an si le zei lei poah ah hin a kan tawlreltu an si bochan tukmi ministry kan pale an si timi te kha van in chimh hna thawng van in thanh pah hna kan duh. Cucun hi bantukin zarhfatin te online ah hin Pathian bia i hrawmnak tete le biahal bialehnak tete kan rak tuah tikah hin caan caan tampi ahcun singer tete hna kan sawm hna le Pathian bia chimtu hi bantuk speaker kan sawm hna tikah hin ahohmanh hi taklawng tein khan atu chan ahcun taklawng tein khan i i ti ngam kha si lo le an retheih thabatnak te kha cu an lakphak ti dinnak te kha cu tuah viar kha an si le singer si zongah speaker kan sawmmi hna zong kha ka tuah peng khan si zarh fatin te kan ṭhut pengmi khi singer le speaker kan tuah peng hna le mah kha kha kan nih gospel ministry khoika hmanh in khin phaisa laknak khi kan nei ve lo le a caan ah Pathian lei ah kan bochanmi kan nu le kan pa le tete hmang in khan an thinlung hna um ah khan cun tete khan 50 maw 100 maw tete tete kha ministry rianṭuannak ah khan an rak kan hlut le mah an rak kan hlut mi tete zong kha tete hin ministry a kenkip in Pathian bia le hla kan i hrawm khawhnak dingah tiah mah an rak kan hlut mi tete kha kan hman tawn mi a si le baz a hlan ah khan cun nu le pa namma kutsamhnak thawngin khan ralzam siseh a khi a kenkip ah khan rian kan rak ṭuan. Atu cu kanmah kan miphun hrimhrim hi thazaang lei in kan der caah khan ngeihchiah chawva peknak lei zong kan van der thawm caah khan duhning in kau deuh pin khan rian zong kha kan ṭuan kho tuk ti lo le a dangdang kan ṭuan khawh lo zong khan a poi tuk kha kan ti lo nain hi bantukin ministry nih online in hi bantuk Pathian bia i hrawmṭinak le hla in Pathian thangṭhatṭinak caan tete hi cu nei kho peng usih law ti kha cu kan saduhthah a si le cucaah cun bantukin mileng kan sawmmi tete zong hi lakphak ti dinnak ti zong hi kuat khawh an si rak kan hlut khawh a si rak kan donate khawh kan si Pathian rian kan ṭuannak ah nan ngeihchiah chawva te kha fangkul a si zong ah 30 te a si zong ah 50 te a si zong ah mah zat te kha rak thawh khawh peng a si timi te kha ka zawn hin van in sawm hna le van in nawl hna zong kha ka duh le Zeli kha zeli kha kan rak ṭialmi te zong kha nan rak hmuh ko la le atu live kan thlahmi a cung bak ah khan zeli kan rak chiahmi te zong kha um le mah kha te zong kha nan thinlung te rak kan chiah piak ve hram u law timi te kha kan sawm hna le tuzan ah hin Ngaihchiah chawva a van samhtu nan, nan um len kan in hmuh hna le nan, nan min kha ka van i save la ka ti le ka van i save manh lo comment, comment dangdang a van rat ca khan kai save manh lo le uh, kan i lawm tuk le vei ah ka zawn hin ka sia thong khai manh lo ca khan nan min kha ka van in rel kho hna lo le ti update tun khan kan van in tuah te hna la le kan i lawm tuk tuzan zong ah mi tampi nih kut nan van samhmi kan hmuh tikah khan nan cungah kan i lawm tuk. Hi bantuk in nan rak samhmi hi mi tampi nih Pathian bia le hla an i hrawm khawhnak a si, ministry kar kan hlan khawhnak ti a si timi te kha lunglawmhnak bia zong kha van chim ka duh. Le siseh law tuzan i caan a kan hmanpiaktu tu Saya Peng cung zong ah khan lunglawmhnak tampi kan nei chih timi te kha lunglawmhnak bia kan van chim khawh tawk seh. Ka zawn hin batte si zong ah ka zawn hin u ṭhai si zong ah ka zawn hin ka pasang si zong ah caan pek a har bak mi si le hi bantuk ministry caan nan rak pek mi cungah kan i lawm. A kan zohtu nan zapi te cungah kan i lawm tuk. A dongh tiang te nan kan zoh ca kan i lawm. Nan biahalmi kan in tanpiak khawh hna lo ca kan ngaithiam u timi te tu kha a donghnak te ah khan van chim ta ka duh. Kai lawm. E kha sasala hika ah biakku nih lunglawmhnak a van chim cang bantukin tuzaan caan a kan hmanpiaktu Saya Peng le hika ah gospel rianṭuantu kan fale vialte cun vawleicung hmun zakip i a ummi Laimi nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hmaizarh khi cawn ning cawn nikhat ni in nilini tiang khi Saya Peng nih Daniel kong hrilhfiah a chimmi kha online in kan thlah ṭhan lai. Cu khawh cun ningani khi hika ah kan hlasak thiam singer Yang Len Sung le Adaling kha atu bantuk in biaruahnak kan ngei hna lai i rak i ngaih cio u law ti kha sawm ka van in duh hna. Pathian sinah thla kan cam hna lai. Dawtu Bawipa, kan i lawm tuk. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta siseh. Atu zan zong Bawipa, caan zeimawzat kan hmang cang i kan dih lei a si cang lai. A hramthok in a dongh tiang na kan umpi. Saza peng zong nangmah nih a hmur a ka na hman. Atu zong Bawipa, thaizing lei khi Malaysia ah na thawngṭha chim a kal ṭhan ding si. A lamthluan ah van umpi law immigration hna zongah ṭha tein a luhchuah khawhnak hnga zong thla kan cam. Malaysia um chungah palik ralkap le zawtnak fahnak tlangrai in van khamh law cuticun na thawngṭha hna zong tlamtling te le lunglawm le thanuam tein a chim khawhnak dingah na thiang thlarau in kilveng ko. Aw hika ah Thai i siseh Bete le Biakku zong nihin ni tiang na umpi hna, na hruai hna, na rian ah lunglawm te an i tel bantukin hmailei zong ah umpi lam hruai hna law zohkhenh ko hna. Gospel Ministry rianṭuannak ah kan lutlai kan hruaitu a simi zuat lei i kan pale vialte zong Jesuh na min in thluachuahnak kan pek hna. An pumpawcawmnak an hawlnak ah nangmah nih thluachuahnak van pe hna law lamhruai hna law zohkhenh ko hna. Sangau lei ralzaam zohkhenhtu kan committee vialte zong Jesuh na min in thluachuahnak kan pek ko hna. Nangmah nih umpi hna law lamhruai ko hna. Gospel Ministry rianṭuannak ah hmunkip kakip in chawva in a kan bawmtu vialte Bawipa nangmah nih an ṭuan hawlnak cio ah thluachuahnak pe hna law a le 30 60 100 in nangmah nih Bawipa van liamter chin lengmang law thluachuahnak van pe ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan ram le kan miphun zong thla kan cam lengmang bantuk in nihin ni tiang Bawipa lam a kan hruaitu le a kan kilvengtu cu na si. Bawipa nangmah kut lawng lak ah hi kan ram luatnak hi a um. Nangmah utu nih a ṭha bik na ti ning kan hruai ko. Kan ralzaam vialte nangmah na kut ah an um ko. Nangmah nih hnangamnak daihnak van pe hna law lam van hruai ko hna. Atu Kawl ralkap nih hmunkip kakip ah bom a thlak cuahmah. Aw Bawipa kan khuatelei zong nangmah nih himbawmnak pe hna law hi ralkap nih bom a thlak hna zongah thihnak in nangmah nih van khamh ko hna tiah zong na sinah thla kan cam. A tangmi kan caan kan nunnak kan zeizong vialte na kut ah kan in pek. Lunglawmhnak chim in khamhtu Jesuh min in thla ka cam ka Pathian. Amen.